Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมของใจสตาร์เร็วนะผมก็ซึ่งแพทใหม่นะเป็นแพท 4.5 นะผมก็เป็นแพทเดินเรื่องไฟนอลไฟนอลเดินเรื่องของเพนอาคิเนียไม่แน่ใจว่าจะไฟนอลเดินเรื่องหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งรับให้ก่อนนะอีเวนต์บุกเปิดอันนี้โอเคเดี๋ยวผมค่อยอันนี้กันอันนี้ฉากโหดฉาก5 บทที่โหดเปิดตอนเนื่องเป็นเควสเหลือเควสเหลือเว้นทีมใหม่รอตัวละครนะผมก็ทีอันนี้ไม่มีอะไรมากละครโดนดาวเนาะก็แพ็กนี้ก็คงสุ่มแค่โทสากะเหมือนเดิมไม่พอก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเพชรตอนนี้มันไม่พอต้องเล่นเนื้อเรื่องส่วนอันนั้นเดี๋ยวผมก็น่าจะทำอีกทีแต่ว่าก็นั่นแหละตามที่จะบอกใช่มันลดลงเหลือ5 สัปดาห์เพราะว่ามันจะขึ้นแพท 4.6 ไปราคาขึ้นไวเอาง่ายๆแพทนี้ขึ้นไวอยู่ราคามีอะไรบ้างจ๊ะก็น่าจะประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็อีโมจิซื้อถามว่าทำไปได้แล้วว่าโอเคก็ขอไปเล่นอันนั้นก่อนแล้วกันเพราะยังไงซะก็เนื้อเรื่องเดี๋ยวจะไปเล่นอีกสักประมาณขอรอเล่นหน่อยนะจ๊ะดูว่ามันเป็นบั๊กอะไรระดับปุ๊บคืออะไรนี่ดาราความโลภโอ้ยสปอยมันสปอยเลยนี่หว่าโคตรแย่นะนี่สปอยแล้วเนี่ยก้าวชนทางซิเฟตโอเคก่อนจะไม่เล่นก็ตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ก่อนก็ได้คนที่ได้มาคือไปเล่นในเรื่องก่อนดีกว่าไปหาเล่นตอนแบบเพื่อนนี้น่าจะลำบากโอเคได้เวลา3 2 1เริ่มตอนที่9:13แล้วผมไปข้ามไปเรื่อยๆครับผมอยู่ต้นแถวสู้กับนั้นเสร็จเนี่ยสู้กับพัสดาเสร็จ Run. Once the veracity awakens, you'll have nowhere to run. If you want to live, tell us how to seal it. วิธีผนึกมันมาให้พวกเราซะตายเกินไปแล้ว It's too late. Just กับที่ดาวลิสยุบตัวเป็นหินดำภายใต้แรงดึงดูดของตัวเองอย่างไม่อาจยันได้ความมีเหตุข้ามปีจำกัดการเตือนชื่อของข้ามอสูรไม่อาจยืนยันได้จนเราคนละมีมาหลายพันปีก็ดูแผนการของตัวเองที่จังหวะถูกแก้ไขและถูกช่วยได้ออกไปกันแล้วคนเล่า delayed time after time. But a true แต่ plan การที่แท้จริงไม่เคยต้องใช้การคำนวณที่เยี่ยมจนหรอกชีวิตมันต้องการมีแค่ความ all เท่า it นั้น needs ที่
ที่มีอะไรต่อกรกับเวลาได้โดยเฉพาะเวลาที่ความอดทน Nothing อาวุธ can compete against time. This isn't for you to ป่าหรือไม่ decide. เรื่องนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเดี๋ยวเวลาใช้พลังแล้ว You've lost your mind. เวลาคิดทำอะไรกันแน่ He เขา wants to offer himself up as a sacrifice to satiate the husk. ข้ามอสูร Offer ไม่บอกว่า myself จะจะ up. บังคับฝืนใจเกินไปนะ You ไม่แผน flatter การอะไร me. ของฉันเพื่อสักการะกฎจะเป็นเพียงสุดท้าย was to และ offer ผู้วิวรณ์ทั้งหมด you. น่าเสียดายโชคไม่ได้อยู่ข้างฉัน But แต่ผู้แพ้ก็ fortunately, กลัวเผชิญหน้ากับทุก luck อย่างต้องไป is ตามมา on my และผู้ช side. นะก็ควรสมควรได้ But a รับรางวัล loser should face his defeat with pride. Take this รับ treasure. รองที่นี่ไปสิผู้มาเยือนนามผู้ยาววัย Consider it a หรือส token มัยประกาศอย่าเราจะอดีตผู้บังคับขบวนรถไฟคนหนึ่งก็แล้ว from กัน a former navigator. Show it แสดงให้มันเห็นหน่อยสิว่าพวกเธอ จะ how ก้าวข้ามความท้าทายต่อไปอย่างไร the coming challenge. The ได้เวลา fragments of the ทานอาหาร divine ขอ are เศษเสี้ยว doomed เท to พเจ้า fade. แล้ว และก็เป็นอีกครั้งที่ฉันจะออกเดินทางไปยังที่ที่ไม่ได้รับ Once เชิ more, ญ but from the bottom of และ my ขออภัย heart, จากใจจริง I ขอให้พวก hope เธอ our เราไม่ได้ paths พบกันอีก do not cross at that place. โอ้โห It's too late. The veracity has awakened. Now, run. Quick, on to Star Blazer, immediately! จิตศาสตร์จัดการตะลุน Can รุ่ a นเปล่า girl even ตัว catch her breath ลายน้ำได้ after แจ๊ defeating a villain? ไม่มีเวลาให้พักหายใจหายคอเลย Saprama's ตอน dead. พม่าตายไปแล้ว แต่เขายัง He's ถือผ้า already วัซิ nailed ล the เอาไว้บนโลก apocalyptic nightmare Maybe firmly into the fabric of this world.งั้น So, เราต้องไปไหนกันต่อล่ะ where are we ไป headed ส่งใคร next? เราต้อง Who are ทำ we อะไรสัก fighting อย่าง this บ้างสิ time? We gotta do something, right? The ทาง destination's จะเตรียมมา always ตลอด been เรา clear. จะไปที่สนาม We're heading to เดิ Perdido นโย Station. กกัน Calm down, ดี March. นะมัส Fighting isn't the only thing the nameless are ผู้ good มาเยือน for. นามต้องทำการพาผู้คนหลบหนีให้พ้นสถานการณ์วิกฤตได้อย่างปลอดภัยเป็น That's กา a ร mission ภารกิจ even ที่ส more อดคล้อง true to กับ the ปฏิทานของ Trailblaze ผู้เบิก creed มาก than กว่า taking การ down a formidable foe. ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ก็คือเรื่องนี้นี่แหละ Himeko, ที่ไม่ก่อนคือการจะหมายความว่า The husk's awakening can no longer be avoided. So from now on, we need to use what time we have left to do what the Astral Express does best. Everyone, I've arrived at the same conclusion. ก็ได้เข้าสู่แบบเดียวกัน The husk's activity ตัว index พบ is ว่า rising ดัชนีการตื่น exponentially. ตัวของค่าอสุรเป็นจุดประเด็นจะทำลายโลหะสบู่เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่มีวิธีคือเนาะ Data models indicate โมเด the ลข้อมูล seal's แสดงเห็น foundation ได้ has ว่า been ร่างกาย thoroughly ของผลิต disrupted ได้ by ถูก all พลังควบคุม Saprama's ความ power เป็น to ไปได้ของ manipulate สมา possibility. เข้าไปรบกวนโดยสมบูรณ์แล้ว I'm extrapolating Look at that every known combo. variable. Look at that I'm working combo. alongside Graphia and the สร้าง Star ทั้งหมด 100. ใหม่อีกครั้งสำหรับการร่วมมือกันการเปลี่ยนและนันลัสเดรอนแต่ก็ต้องใช้เวลา Based on signal ทาง strength ขั้นตอน alone, จากความ it แร is งของสัญ estimated ญาณเพียงอย่างเดียว the ถ้าเอาสู่ veracity ความรู้ house ที่อยู่ deep ใน within ร planar วมเรื่องของ King คือนัก break ดี through จะ its ทำลาย seal ผู้อื่นจ and น tear open the world and canvas in 8 และ system ถ้ามิ hours. ติภาพว่าใน1ชั่วโมงตามราระบบ The เมื่อ planet ถึงเวลานั้นจะ Honkai will be the การ first เข้า course on the เกีย menu ร์ once จุด the นี้ก็จะ eons กลายเป็นอา remains หาร awake. จานแรกของทราบเทพดาราที่ตื่นขึ้น And 12 system และ hours 1 after ชั่ว that, โมงตามเว the ลาระ entire บบหลัง constellation จาก of นั้น stars ทั้ง will เข be ตดวง reduced ดาว to a feast ค for อนสเต ravenous. เนเชียมก็จะกลายเป็นงานเลี้ยงแห่งความตะการ The Express is the vehicle with เท่า the ที่ทราบ longest ในปัจ known จุบัน warp รถไฟเป็น and อา the หาร greatest ที่ carrying ระยะ capacity. ในการ I've วาร์ป already ไกลที่ given สุด the order. มีความเป็น Perdido การขน Station ส่ง will มาก clear ที่สุด priority จะ lanes. ได้ออกคำสั่งให้สถานี Please เฟอร์ดิ proceed โน to ไป Perdido ช่องทางพิเศษ Station ให้ with กับ all คุณแล้ว hands. Allow ผม them ไม่ to น่าไปที่ reduce ส the ถา warp and นี leave เฟอร์ดิโน planar โดย King. เร็วที่สุด และอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางออกจากแผนกเรียด้วยและ Understood. เข้าใจอย่างนี้ครับ Better brace ourselves for the most packed ride the Express has ever seen. ในเวลาไป How much longer can the ทำไม Elwood's ถึง roots งาน hold แค่ไหน out? เนี่ยโอ้พระเจ้าเกิดอะไร I'm ขึ้น running out of time. We're saved
It's the Astral Express crew. ไปเลยโอ้โหอะไรเนี่ย He's shaking like crazy. กินวาร์ปได้นะแต่ It's not over yet. Hurry. Stay with us. The เร็ Nido ว station is just ahead. ทุกคนหนีทุกคนไปที่สถานี Please, เข้า everyone. Stay safe. Beep boop. It's the ประธานนี่มา president. Yay, this is great. While the Furbos and I were helping the security officers move supplies and keep order, I kept wondering when you'd come back. เด็กก็เอาแต่พออยู่ตลอดว่าเธอจะกลับมา You เมื่อไหร่ really made แต่ it. เธอก็กลับมาที่จีน No ด้วย wonder you're the เธอก็เป็นที่เป็นตัว protagonist. เอกเลยนะ Lucky as โดยเขต always. จีน Oh, thank เฮลิโป้ goodness. ฉันนึกว่าถ้าประธาน I ประสาท thought ที่ the เด็กก็ president หาไปแล้ว had สิงค gone โป out in ร์ a blaze of glory. ก็ชนะแอสเซอร์พามาไม่ได้โอ้โหชอบประธานช่วยแข่งแกะเล่นเกมทาน I'm gonna จะเอา post ข่าว this ดีคำอย่าง amazing นี้ไป news โพสต์ลง online เน็ต right อีนี่ now. เลยโบ Oh, by the นี่ way, สิแล้วนาย what โพส about that เซียน Xianzhou โจ general แพ who ท set ย์ out ที่ with เดิน you? ทางไปพร้อมกับเธอล่ะ To lock on to เมื่อ Asapramad's เราเป้าหมาย clones ร่างแยกของอัศ General พามานายพ Yao ยากรณ์เล่น was สิ่งอยู่ความเป็น imprisoned within infinite ไปได้ possibilities. ในนับอนันต์น่ะ I don't even know if จะ she ไม่รู้ still ว่าอีกฝ่ายยังถือ exists. ว่ามีตัวตนอยู่หรือเปล่า I see. นี่เอง Her divination came true after all. But, เจ้าดีที่ยังไม่ hey, รู้แน่ชัดว่าเป็น there's ตาย no หรือ word งั้น she's ก็แปลว่า dead ยัง for มีอยู่นั่น certain. แหละ Which means she's definitely still out there. ฉันต้องหาทาง I'll พาเธอกลับ find มาให้ได้ a way to bring her back. I'm afraid now's not exactly the time for this. The ground outside is shaking like crazy. Looks like some big trouble is rearing its ugly head. I spotted Miss Kuchiba on a call with my creditor, the esteemed Madame Pearl. They were talking about doing a head count of the refugees and getting everyone aboard the Astral Express. I'd better head back and help them out. Everyone's pitching in and I'd look pretty bad just sitting around twiddling my thumbs. You should go talk to them in the meantime. Madam Pearl, I have to ask, by entrusting this intelligence to us, what exactly is it you're hoping Mr. Ashvale and I will do? What any good security officer and detective should และนัก do. สืบควรทำ Keep นั่ Plain นคือ Arcadia การรับรอง safe. ความปลอดภัยของเพนอาคิเดีย Keep Plain แล้ว Arcadia โลกความปลอด safe? ภัยงั้นเหรอ We're not even specks of dust in the face of the นับ husk. ว่าเป็นมุมตัวไม่ได้ด้วยซ้ำ This is ก่อน way ที่เธอ beyond เรื่องตอน anything นี้ a มัน security เกินขอบ officer เข and ต a หน้าที่ของ detective ผู้ should พิ be ทักษ์ความ dealing สนุก with. สุขกับนักสืบไปแล้วนะ This isn't where your ทาง battle รบของ lies. พวกคุณทั้งสอง I'll คงไม่ได้ request อยู่ that the ที่ Astral Express take you to ฉันขอให้ Astropolis. สิเพสส่งพวกคุณไปยังนครพันดารา You've arrived 3 minutes คุณข้า ahead มา of ถึงก่อน schedule. เวลาที่คาด Good การไว้ on สนาทีเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะเหมือนจะมีแผนเลยสินะ Interesting. น่าสนใจนี่ And what would you have us do? ไปล้อเลียน File a petition? Stage a protest? ส่วนแล้วพวกเรา To the ต้อง IPC นับว่า and เป็น all พวก their ขวาไม่ได้ด้วยซ้ำเหมือน superiority. กันนั่นแหละ We're not The intelligence I'm ข้อมูลที่ entrusting เชื่อ to ม you ฝากไว้กับพวก both คุณ comes from มา years จาก of การตรวจสอบ personal ตลอดหลายปี investigation. ของตัวชัดเจ It น isn't มัน encrypted, ไม่ได้ถูก nor หา does it ไว้ have to be และไม่ delivered จำ to เป็น the IPC's ต้องส่ง top มอบ brass. ให้บุคลากรระดับสูงขององค์กรก็ได้ I have but one ก็ขอ request. ฉันมีเพียงข้อเดียว Protect Plain ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร Arcadia at all ยังไงก็ต้องรับรองความปลอดภัยของเพนอาคิเดียให้ได้ Perhaps you still remember บางที Jade's ทุกท่านอาจจะยัง invitation. จำ A คำเชิญของเจน 7-member ได้ summit การ on ประ the ชุมของส Anti-Destruction ภา Alliance หัวหน้า was แผนกทัพ reconvened เจ็ด in เกี่ยวกับ Astropolis. ทำให้ต่อต้านทำลายรัฐการจะจัดขึ้นที่นครพันดา I'm รา hoping the Astral ก็บอกว่า Express can SF take จะ the พาผู้ลี้ refugees ภัย from จากสถา Perdido นีเบเน Station ดิโด and bring them there. เดินทางไปที่นั่น Before the time ก่อน comes ที่ for ข้า the อสุ husk จะ to ทำ break ลาย through ผ the นึกอ seal, อกมา I ขอ implore ให้ you ทุก to ท่านโปรด report the นำพา situation in Plain และการของ Arcadia เพ to น the อาคิเดียไปราย IPC's งานระดับ top สูง brass ขององค์กร and ให้ได้ ensure that the และ preservation's รับประกัน protection is ว่าจะ secured. นำมาซึ่งการคุ้มครองจากอนุรักษ์ด้วยพอเหรอ Will the Amber Lord ใช่ครับ answer our จะตอบ call? รับเหรอ The Amber ใช่ Lord ครั shall บ be จะ watching. มา In 12 หลัง system จากผ่านไป hours, 12 ชั่วโม the งการ husk รับ will งานระบบ devour the entire ถ้า star อาสุจะ system, คือกิน and the ทั้งระบบดวงดาว IPC's ส่ decision วน will การ serve ตัด as สิ an นขององค์กรจะ interpretation เป็น and การตีความและ execution of the ideals of the ปฏิบัติตามแนว preservation. คิดของอนุรัก Their ษ์ weighted gaze will ซึ่งยอม inevitably ดึงดู fall ดให้ upon สาย here. ตาอัน
นะขอเทพดาราจ้อมลงมา What we need is to tip the balance สิ่ง of ที่ต้องการ IPC's คือ decision การ making ทำให้ toward ตาช่างการ protection ตัดสินใจขององ rather ค์กร than นี้จะไปทาง abandonment. ฝันแท้แซ่แทนที่จะเป็นลัทธิ Under Klapoth's และภาย watchful ใต้การ gaze, เฝ้ามองของ Graphia, Silverwolf, and I โค้ช will จะร่วมมือ reenact กับ the แกเฟีย world และ and ซิลวู canvas เพื่อจำลอง ceremony พิธีกรรม to block the ในเรื่อง husk ภาพ and รูป buy ในภาพ time ว่า before it ขึ้น breaks อีกค free. รั้งแล้วผนึกคาบอสูรทุกเวลาที่มันจะทะลุออกมา Madam Pearl, กุเพล่า you're ไม่ not ได้จะไป coming พร้อม with กับ the โคนรถไฟ express? เหรอ No. My หน้าที่ duty ฉันได้รับ lies มอบหมาย here. I shall stand with ฉันจึง planar กลัวโลก cake เป็น to ร the ถไฟ very ไปกับภายใน end. คดีน่ะ Besides, ที่เป็นกว่า the นั้น artistic realm วิญ I've ญาณสิ่ง sought ที่ for ฉันแส so วงหา long is มานานก finally ลางส่วน smiling ยิ้ม upon ให้ me. ฉันเมื่อภาพปีก่อน 1,000 years แกเฟียได้ Graphia วาดลง encanvassed ใน the ภาพวาด entire ทาง world in การ that very ติดความ same เป็นความ moment of ตายแบบ peril. เดียวกันนี้ Now that I have โอ another กาส chance ได้ to ส put ว่าง brush คู่ to การสร้างผ canvas, ลงานอีกครั้ง how นี้ could I possibly หา let ได้ it ยาก slip ยิ่ง away? ฉันจะปล่อยหลุดมือได้ยังไง There's no need to worry ไม่ about จำเป็น me. ต้องหัวฉลอด I've already ฉัน made ได้เตรียมการ arrangements in Astropolis สถานการณ์ใน for ปัจ the จุบัน current ที่นี่ situation. ไปที่นครพันดาราแล้วท่านเองก็ I ไม่ know. เหนื่อย The จะรู้ nameless ที่ have ว่าตลอด always ที่ been ผ่าน brave มา enough พว to กมัน linger เยอะ in นะ the direst of plights. วงเวียไปมาก Running away has never งาน been ท่า your การสถาน style. การณ์วิกฤตอย่าง But กล้าหา that's ญ exactly why I'm การหลบหนี asking ไม่ใช่แนว you ทางการตัดสินใจของ to พวก bear คุณ this แต่เพราะเหตุ decision, นี้ฉันถึงอยากขอ the ร้องทุ one กท่าน that's harder for ให้ you ช่วยตัด than ใจ any other. ช่วยตัดสินใจเลือกทางที่เรียกได้ว่ายากลำบากสำหรับพวกคุณได้ There is still hope. So long as even a Power single you. stroke But I remains to be think drawn it's upon the that blank spaces of ที่ fate's canvas, ลาย the เส้นโลบ masterpiece that พื้ is นที่ planar ว่าง cake ของ will ผ้า not แห่ง be ตา lost, ได้ and ผ the ลงานเพลง fantasy คดี moon นี้ก็จะ gains มีวันลบสลาย far และเกม from จักรยานนี้ก็ยังห่างไกลจากคำว่าสิ้นสุด No matter how dire things ไม่ว่าจะ get, ยากลำบากแค่ไหน we shall แต่ใน find พิ it ธี in ควร ourselves to จะ smile. นำพาปฏิหาร For แห่ง this ความ is a สุขมาสู่ ceremony ผู้ meant ค to นบ bring นโลก joy and miracles to the พวกเรามา world. ยิ้มกันเข้าไปเถอะ Yes, ได้แล้ว there's ทุกอย่าง still จะมี hope. วัน Madam Pearl, กุเพล่า I ก็ once เคย said พูด that ไว้ the จริงๆว่าผู้ Trailblaze เปิด would serve as the ที่ sail จะ for เป็น the ไปเรือของ Anti-Destruction พันธมิตร Alliance. ต่อต้านทำลาย And ล้าง so, และใน in ยามที่ times คลื่ of นลม fierce โหมกระห winds น่ำ and นี้ rough ใบเรือ seas, ก็ยังยิ่งต้อง that's ทำหน้าที่ของ precisely มั when น a sail must do its part. Next, ต่อไป it's time for the Astral Express's War Council. Everyone, we're short on time. Refugees are gathering at Perdido Station, and we need to get them aboard the เธอต้องรี Express บนำ as ผู้ quickly ลี้ as ภัย possible. ขึ้นรถไฟโดยเร็วที่สุด March, Sunday. I'm counting on you two for this. You got it. ปาจะได้เลย Leave it to ฉัน me. จะไม่ทิ้งใครให้ I แต่คน won't เดียว leave a single person behind. Once the Express เดี๋ยวหลัง departs, จากที่เธอ I'll need you to handle หลังจากที่รถไฟ navigation ออกจาก and ทาง keep แล้ว things in เรื่อง order การ on นำทางและ board. รักษาความเรียบร้อยขบวนรถไฟฉันคงต้องฝากเธอด้วยล่ะฉันไม่ใช่ผู้บัญชาการขบวนรถไฟนะฉันทำไม่ได้หรอก Haven't you been doing a ทางที่ great ผ่านมา job เธอ this ทำดี whole มาตลอด time? ใช่เหรอตั้งแต่นี้ From ไป here on out, เธอต้องเรียน you'll have รู้ to ที่ get จะ used to กับ holding กา the ร wheel. ควบคุมอะไรได้แล้วนะก็ได้เข้าใจแล้ว As for me, ส่วนฉันในฐานะคน I'm ที่ the ออกเดิน one ทาง who จาก set ที่ out from นี่ this ได้ลากกลับมา place, ที่นี่อีกครั้ง and แต่ the ครั้ง one นี้จะต้อ who's งไป come ก่อ back. รอเพราะงั้น This ข้า is ขอ my เวลา fight จะ and ขอฝาก mine เธอ alone. ด้วยก็แล้วกัน I'm leaving Madame Pearl's request in your. All right. เข้าใจแล้ว I'll get the พารถ express ไฟกับ and ทุกคนไป everyone จาก on นี้ board น่าอย่า safely ปลอดภั to ย the next เอง stop. จะไม่เอาที่เธอกี่บันแน่ทำไมมันเหมือนชาจาราไม่รู้วะ Feels like เมื่อได้ we're กลับไปตอนที่ back to that ขึ้นรถ very ไฟ first ครั้ง moment when we งั้นจะอยู่ boarded กับ the หน้าที่ของ express. มิโกะได้ต้องบรรลุผู้ Well ฝึก then, โดนด่าก็แล้วกัน I'll stay behind and help him. In that case, ถ้าอย่างนั้น the หน้า duty ที่ of ของพวก protecting the รถ express ไฟก็ falls ให้ to ฉัน me. จัดการเหมือนเดิมเถอะ I'll be ฉันจะ clearing the รับผิดชอบ lane when the เคลียร์เส้นทาง express ตอน takes ที่รถ off. ไฟทะยานขึ้นฟ้าเอง One last thing ท้าย before we ก่อนผ่าน depart. ซันเดย์ Sunday, ฉันมีของ I ขวั have ญ a ที่ gift จะม for อบให้ you. นายเย้ได้เวลาที่พี่แกจะเกมพูด As the ในหน้า navigator, ขอผู้บังคับคนรถ I'd ไฟ like to เนี่ย officially ขอเชิญ invite นาย you to มาเป็นหนึ่ง join ใน the ผู้ nameless มา of ยื the นในนาม Astral ของ Express. Express You could have left at เออ any ที่นายจะ time. จากไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่า Thank you ขอบคุณ for ที่คอย staying อยู่ with เคียง us ข้างพวกเรา all มา the ต way ลอดทางจน here. ถึงที่นี่ด้วยนะ
You may not be one of the nameless who solemnly swore their oaths upon the path of the แต่ในตอนที่ trailblaze, เผชิญหน้ากับแอสเซอร์พ but ม่า I believe the courage you showed standing beside us against Asat มัน Pramod สูงสุดยิ่งกว่า is คำสาบานใดๆสัก nobler อีก than any oath ever spoken.
Thank you, Miss Himeko. Though plain Arcadia was not the place I sought, I still believe that somewhere at the end of the road I have yet to walk, there exists something more enduring, something truly worthy of being called an Arcadia. To that end, I'm willing to walk this path with you all, to witness it, and to see it through to the future that awaits us. Everyone, from this moment onward, we each march toward our own battlefields and fight for the survival of this world. But this is no farewell. I won't say goodbye to any of you, not while we're still walking the same path. This journey leads us starward. การเดินทางครั้งนี้จะพาไปสู่โบดาวกัน Once I've taken care of things in Metropolis, I'll head back as soon as I can. ดูมันจะเศร้ามากนี่ไง Attention, all evacuees at the Perdido station. Please form an orderly line and board the Astral Express for immediate transport to Astropolis. เพื่อน I repeat, please form an orderly line and board the แค่ Astral 3 Express คน for เนาะ immediate transport to Astropolis. คนแรกใครพี่เบรกก่อนเลยอันดับแรก I should get going. ต้องไปก่อนล่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะไปไหนนะ Silverwolf promised Pearl she'd stay behind and help with that world and canvas ceremony. I don't understand what program code and paintbrushes could possibly have in common, nor do I have any idea what calculations are running through her head. She gave her answer and chose to stay. And so will I. After all, ever since I received this body bestowed by the abundance, this is the first time I'm fighting not against death. It's been a long time since I've allowed myself to act on my own impulses in a world where no script dictates the outcome. You too. Attention all passengers. The ถ้าโปรดทรา Astral บหรือว่า Express อีก will ที be ที่จะนี้ departing in เขาจะ 10 เดินทางโปรด minutes. รีบขึ้นรถไฟ Please ด่วน board without delay. ใครต่อดีเนี่ย3 คนนี่ออกเดินทางแล้วมาในเวลาบอกลาดีรัสเลยคนที่ 2 Holy for ไม่ใช่บับโบ้ Imagine they are leaving plain กันเหรอ Arcadia. I've heard นี่ว่า that ที่คนที่ Imagine สุ they ด will สีแปร lose ปรารถ their นาจะ wish หายว่า power ไป will ระหว่าง vanish ที่ in the ตา blink เหมือน of กับ an อาหาร eye. ในวันนี้ที่ว่าเป็นคนแรก Like takeout left outside Mr. Detective's door. Don't be silly. Your cuteness will definitely get tons of attention wherever you go. People will shower you with wish power. ไม่เป็นไรหรอก Anyway, just remember. Really? จริงเหรอ But I'm a แต่เพื่อนพวกเป็นนักข่าวนะ Has ชาย it ก็ตกแต่จน finally ถึง come ขั้น to ใช้ the หน้า point ตาเอา where I have ได้ to คุยกับ rely เสีย on นะ my โบ looks to get by? อย่าชนไม่มีอะไรจริงๆหรอกใช่ไหม I can't speak for other places out in the middle of nowhere. ฉันก็บอกไม่ได้หรอก But แต่น Astropolis? ครพนาราเป็น That's ที่ where ตั้งข่าวค่าย interastral สื่อบัน peace เทิง entertainment is เห็น based. ดวงดาวใช่ And ไหม imagine there is like a fish back in นั่น water. ก็เหมือนกับปลาได้น้ำแบบนั้นดี That's จังเลย great! We're running out of time, ไม่ได้ so ไม่ hop มากแล้ว on board, ทุกคนรี everyone. บขึ้นแล้วเกิด Mr. Shush has got hot drinks เตรียม waiting ขึ้น for เดี๋ยว you รอ all. ให้ไว้ให้ทุก You'll คน be แล้ว safe and พอ sound once ขึ้น you're ไป on ร the ถไฟก็ปลอดภัย express. แล้ว Attention all passengers. ครับเหลือ5 นา The ทีก่อน Astral นี่แพท Express will จะ be departing in 5 minutes. นาย Please นะ board without delay. ในเวลาบอกนายแล้ว Senior? พี่ I วัน heard นี้ the ว่ารถไฟ express จะ is ไป heading ที่ for นครพนมสินะ Astropolis. กันนายก็ด้วยไปพวกเราเลย ผมว่า I've decided to stay. But plain Arcadia is way more dangerous now than it was before. I know. รู้ I'm ไม่ใช่นักแสดงที่รับบท just an ฮีโร่ actor who ผมไม่ plays ได้ a แบบพูด hero. พี่ก็จริง But I can stay behind with the IPC security forces and องค์ do กรเพื่อ more. ทำอะไรมากกว่านี้ After all, ฮีโร่ไม่ใช่คนที่โพส a ท่า hero ใน isn't ที่ someone who ผู้ strikes ช a มมากที่สุด pose where the แต่เป็นคน biggest ที่กล้าอ crowd อกมา is. ในที่ที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด Someone who shows up where it might not be จะเล็กน้อย much, แต่ผมก็จะ but I'll pilot my Mechatron and do whatever I can to help.
So, เพราะ seniors, งั้นเรื่องพี่ go วาง on ใจ ahead. ทานได้เลย I'll be fine ใน here. ฐานะนักรบเท่าทุนี As ผมจะต้องยืน Cinderborn, อยู่ข้างหน้า I ทุกคน must เพื่อ be the one standing on the front line when disaster strikes. แต่ต้องมีชีวิตรอดให้ได้นะ แน่นอน I sure คุณ will. พี่ก็ด้วยนะ You guys all stay safe too. รัสเซียต้องเสียงมาซิโลดเดี๋ยวจะรีบพี่เลยอะไรอีกอ่ะต้องไปด้วยเหรอฟ้าดีเป็นพยานได้เลยก็เห็นสภาพของก่อนเพิ่งมาเย็นนี้นาอย่างพวกเธอก็ยุ่งหัวมูพยายามทำหน้าอมทุกอย่างกับการกู้โลกฉันกับแซมโป้ก็อยากมาช่วยเหมือนกันในด้านของการมหาใจมหาชนนอสเปเซียที่แฟนกับคนอื่นได้ยินแหละยิ่งเป็นซื้อเดินกินต้นล่าเลยแล้วมองในเงี้ยแล้วที่นี่เข้าไว้ดูให้ดีเจ้าขนเท้านอสเปเซียจะช่วยเห็นว่าการรีบไปแบบมือโปรเขาทำกันยังไงก่อนหน้านี้ไม่นานนะคุณสอบของอะไรเดิมอีกเล่น Open up the tavern! เปิดบาร์ Sambo! You really think the world's end is some kind of public shelter? I know. Ever since the tavern was first established, it's only ever had one rule. No entry for anyone but fools. If we just throw the door to the hidden world wide open for anyone, people are gonna be pointing fingers at us. But oh, Simpo, look at this flock of lost sheep with nowhere to go, and I gotta say, my heart's a flutter. End of the world survival. Now that's a market with some serious profit potential. Sambo, you ought to stitch yourself a mask out of credits. If you've got a soft spot for them, just admit it. So, it appears our beautiful and kind-hearted Miss Sparksy has some sort of compromise in mind. Rules may be set in stone, but a fool is anything but. Tavern business card, special edition. Every single one is laced with my Sparksy virus. Just scatter them around, and one of these will be a Sparksicle mask. Brilliant! That basically means everyone's a masked fool from now on. Well, leave it to me to open the door. Good luck out there. Alrighty, my dear little Sparks, quit moping around. Pull yourselves together and get ready for the next เดี๋ยวน่าจะเตรียม party. ตัวให้พบกับบางขั้นต่อไปในครับถ่ายไว้ก่อนAnd even ระบาย bigger มา bash, ซิโล the ที่บัส Doomsday ใจกว่าเดิมกัน Sparksicon. ดีกว่า Everyone's a guest ที่ here. เข้ามา Grab a เป็นแขก mask เก็ if บ you หน้า feel กาก like กิน it. ได้เลยเดี๋ยว As จะรอ for ดตายจาก surviving ความ the วุ่นวายใน chaos บา in ร์ this นี้ได้ไหม tavern, ก็ต้องดู well, it all comes down to how wild a ride they're willing to have. What's the deal with these people? Did Sparksy let them in again? งั้นเหรอเอ้ย Darn it! ใครสั่ง Sampo, who told you to open the tavern ให้เปิด door ป to ระตู these regular มา people? ปล่อยปล่อยให้คนธรรมดาเข้ามา Easy there, young fool. Around here we extend a little grace and a little courtesy to anyone wearing a mask. บาร์นะ Besides, I won't be sticking around here for long. Old Simpo will be taking them somewhere safe. Let old Simpo think for a second here. Where should our Doomsday Tour group take our new friends for a little sightseeing? Lushaka? Oh, these old legs can't afford to get rheumatism on top of everything else. Planet Screwlum? Those Intellitrons are way too cold. Ha-ha! I got it! Stick with moi, everyone, for only 10 credits each. I'll take you somewhere with absolutely gorgeous scenery! The Bellabog Tour Group is officially open for business! Masked fools are pretty impressive when they actually get their act together. Guess I'd better pick up the pace too. Attention all passengers! The Astral Express will be departing in 3 minutes. Please board without delay. Time to get going. เราเอาเดินทางแล้วมาคือลงไป Himiko, ที่ไม่บอก Donghong, แล้วก็กูอย่า Mr. Yang ต้องอดทนไว้นะ hang จะ in ได้กลับ there. มาช่วยให้ใน I'll ที่ be สุด back to help as soon as I can. No matter ไม่ว่าจะ how เก็บมา many สามารถแค่ไหน obstacles lie แม้จะ ahead, ต้องรอวิถี no matter how many solutions, I must แรง try. สนับสนุนเพื่อนะอนุรักษ์ I will กลับ win มา the ขจัด support we ภัยคุ need. กคามความ Bring โลกให้ได้ preservation's aid to this place. We believe in you.
เจอมันในตัวเธอนะเซล Don't worry ไม่ต้อง about เป็น us. ห่วงพวกเรา We're counting on ทุกอย่าง you ก็อยู่กับ now. เธอแล้ว We'll hold out until the moment วินาทีที่เธอนำ you ข่าวดีเข้า return มาแน่ with นอน good news. No navigator is born knowing where the destination ป lies. ลายทางอยู่ที่ไหนมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ The moment a nameless turns their gaze toward a destination not yet reached, เขาก็ได้กลายเป็นผู้ they บังคับขบ become วนร the ถไฟ navigator of their own journey. แล้ว Everyone, ทุกคนถึงเวลาออกเดิน it's ทางแล้ว time for departure. Attention all ผู้โดยสาร passengers! ทุกท่านโปรดทราบในเวลา1 นาทีสุดท้ายก่อนที่รถไฟจะออกเดินทางรถไฟกำลังจะทำกามาโปรดนั่นให้ดีเหรอโป้ง Please be seated and hold on! รถไฟ Goodness! How could it end here? Let me give you a hand. ไหนแล้วกันไอ้เหี้ยเดินจังอะไรโอ้ยExpress system รถ diagnostics ไฟ in กำลัง progress. ตรวจสอบ All ตัวเอง passengers, ขอให้ผู้ please โดยสาร remain ขบวนอยู่ในความ calm สง and บ stay where you และอยู่ are. กับที่นะปอมค่ะ Is everyone okay? เธอไม่ใช่ไหมฉันไม่เป็นไร For a moment, ฉันนึกว่าจะไม่รอด I ซะ thought แล้ I ว was a goner back there. I think ครับ I'm getting a little motion sick. You're lucky you can รู้ even สึก feel ว่ารถได้ motion กระเทือน sick. ดีมากนะปอม We almost didn't make ที่ it เรา back เกิดจะอ there. อกมาไม่ได้นะปอม Did you Okay, guys hey, we see get that the back- giant hand โด sweep ผ่าน past หน้า the ต่างไป window? ไหม It just came down from the sky and swatted the fan this แล้วก็ blown ดีดจน away. มายายกระดีไปเลย I wasn't paying จำไม่ได้ attention สั to งเกตเลย that. ฉันเห็นแค่ All I saw was Don Hung and Miss Himeko fighting to clear a path for เปิด us. ทางให้พวกเราน่ะ Conductor, ตรงรถไฟทางฝันเพชร what เดีย about things over in like Plain Shimei? Arcadia? Is that Relax. ใจเธอขอแค่ไม่มีผู้เข้าไป So ในป่า long as no one's in a rush to charge head first into the beast's maw, you're What's เกิด going อะไรขึ้น on? ใคร Who's ใคร talking? กำลังพูดอยู่น่ะแต่ก็อาสภาพเหรอ Why would you bring ผู้โดย something สาร like เทศถ้า that ไม่มี back เก็บของไป here? นี่กลับมาได้เหรอเนี่ยก็เอสเซอร์บอกว่าเป็นทีละวันนี่ I นะ heard that ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน too. แต่ไม่ I คิดว่า never thought เธอ you'd จะ actually have the ออกมา guts จ to ริง take it. That's the head of a That- that Lord might hold on, Ravager no, we're pull talking that about power, here. It's hard to say whether Asad Pramad's head is that hand ลูกนี้ or มัน this พูดยาก die. อยู่นะ We've got enough ปัญ trouble หา as it ที่มี is. ก็ยิ่งอยู่ The ของเขาอยู่นะปอ Astral ม Express เอ does สเซอร์ไม่ต้อง not welcome it. รับมาหรอกนะปอม Dear ต้องจับตารถ conductor, ไฟที่เขา don't พู you ดเป็นที่ think อาจจะ that's ได้ a ไปหน่อยห little รือเปล่า harsh? Thanks to you, They fought the mighty Express has no, had my more fight close got calls here. with death than แต่ก็ยัง Pop พูด can มาตะกี้ count. แล้วนะปอม Don't make Pop find a blender and turn you into a smoothie. นี่นี่เลยเนี่ยปอม It's all Anh chụp over lại cả now, toàn lúc bài. conductor. I'm just Big a head of that, yes, dime if I left might be right. behind Big by head Asad call. Pramad, Then, like, a this song, harmless and then toy we that do this can't song. even move on its own.ทำไม I เรื่องมันกลายเป็นแบ see. บนี้ How did things end up like ใช่ this? ได้นะ Life ตอน is นี้ช่าง full ไม่ of แน่นอนสร้าง surprises, ความ I ลำบากให้ซะ suppose. แล้วสิ Sorry for all the trouble I've caused you. To make up เพื่ for อจะเคย everything เรื่องวุ่น I've วายที่ caused ฉั the นก่อกับขบวนรถไฟ Express, งั้น how about I go back to ฉัน my ทำอาชีพเดิมใน old สมัยยัง line เป็น of ไอซี work ต่อไปนี้ไหม as I see? หรือซะว่าฉันเป็นอุปก You รณ์การ might think of me as a little teaching tool. ถ้าผู้บริโภค Whenever อยา the กต้อง young การผู้บริโภคอยาก trailblazer แสวงหา needs ความ some บันเทิงในการเดิน temporary ทางที่ได้ or เหมือนกัน craves a อ little ยู่ๆฉันขึ้นไป excitement on a สูงๆได้ dull เลย stretch of the journey, just toss me up in the air. Just as I always have, I'll bring you a one-of-a-kind trial of เชื่อมั่นใน probability. เส้นทางท่ามกลางความ After วุ่นวาย all, และเหตุ
ฆ่า Learning ฝัน to stay ก็เป็นห true นึ่งใน to บทเรีย your นที่สำคัญ path ที่สุด amidst ของผู้ chaos มา and เยีย the วยาไม่ใช่หรือไง unexpected. Roll a ถ้าพอ one, ได้หนึ่ง and I'll การ generate จัดสร้าง astral เส้นทางแผน charts ที่เดียว drawing ดาย a ที่มุ่ง course สู่ straight to the Antimatter ก็ Legion's โปรเจกต์ War บอกกอง Forge. ทัพแอนิเมเตอร์ให้ Roll a two, ก็ทันที่สอง and for the next ที่หนึ่ง hour, ชั่วโมงหลังจากนี้ every เครื่องดื่มทั้งหมดใน beverage รถไฟ on จะ the จุดเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิง express พลังงาน will be replaced with กดในกระเพาะ high ปัสสาวะ energy fuel กินเลสจาก or Von Walk's Iron E. ไปก่อนแล้วกัน Please, just find a หา rag ผัก and เคีย wrap it มา up. ห่อมันไว้เถอะ I can tell. ก่อนแล้วตอนที่ Back when I see the Starseer was around, the Nameless never lacked the opportunity to go on an adventure. Times have ผู้ช่วย changed. เปลี่ยนไปแล้วผู้โดยสาร Passenger เร็ว with ใน Himiko เมื่อฮิมะ away, ตุอยู่ you need เธ to อก็ต้อง step เป็นหน้า up and ที่ take รัก on ษา the การ role of acting ผู้บังคับ navigator. คนรถไฟนะจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน That'd be good. ดีมากฟอร์ม Calibrating เรา the เชื่อ warp อีกสัก jump พัก to เพื่อปรับ Astropolis is เทียบ gonna การ take วาง a ไป little ยัง more นครพัน time. ดารา Why don't you ต head อน to นี้ the ไม่ไป party ดู car ทุก and คน check ที่ in ขึ้น on ปาร์ตี้หน่อย everyone? เถอะ Those passengers who Ui, just Sam, escaped Disney, must no, still but I- have their hearts in their กดสั่ง mouths. ของแควนอยู่เลย Go bring them a ขึ้ hot นอยู่ drink แล้ว and say a few ให้แล้ว comforting ปลอบใจ words. พวกเขาสักหน่อยเถอะ Let them know that now they're aboard the express, everything's going to be นี่ okay. ก็ปลอดภัยแล้วล่ะปอม Leave it แต่ to นี่ว่า us, จะให้เราจัด conductor. การได้เลยกับตันรถไฟ March, Sunday. มาแสดงได้เวลาไปดู Time to head over to the party สถานการณ์ car and check on the โอ้ refugees. ไปปาร์ตี้แล้วล่ะโอ้พระเจ้าไม่เอาโอ้มีเยอะกันเลยว้าวโอ้ยให้ทุกคนเยอะจังเลยทุกคนอ้าวนี่ได้มาด้วยเหรอ I got separated from my child. ป๊า Daddy, เราจะไปไหน where are กั we นหรอ going? หนูไม่อยากออกไปเที่ยวแล้ว I don't wanna go หนู out อยากกลับไปหา anymore. หมาม้า I wanna go home to mommy. We'll go ไม่ home ได้ soon. เพราะเราเคย I กลับบ้านแล้ว promise. ล่ะ Little one, ถ้าหนู I'm เกรงว่าเรา afraid ต้องไป we'll have ที่ to ต่อไป find ก่อน somewhere แล้วผมเป็น safer. เพื่อนจะไปกันชั่ว Think คราว of it หน่อย as being a brave explorer for a little while. Explore? Even heroes in stories have to retreat sometimes before they can find the weapon to beat the big bad monster. So we gotta be brave. Wouldn't you? I'm gonna be a brave explorer. Some people look miserable. อากาศในตู้ Others are crying. Their homeland is about to be destroyed by some unknown catastrophe. And they're being forced to leave everything behind. อยู่ใกล้ Far from อีกฝ้าย home. ของอวกาศอีกทุกคนก็เลย To a strange โกรธร้าย world ใจและไม่รู้ on the ว่า other อีก side of เดียว the จะไปยังไงต่อ cosmos. สินะ What are we supposed to do? Fear is เรา contagious. ต่อกันได้พอมีคนอื่ It นร้องไห้ spreads from one person to the next. ฉันขอรอใช้การ One ปรับ person จูน cries, ปรับเบา and 10 more start to panic. ก่อนนะนี่เวลาใช้การปรับเรียบร้อย Strange. แต่จัน I can't sense their feelings วัน anymore. นี้ไม่ได้ตอนที่น่ากลับไปสุด The power bestowed upon me by the mask of elation. ตอนนี้พวกเราอยู่นอกเพลง It's หรือเปล่า You got สู้ๆนะ this, ตัวเอง protagonist. นี่ต้องพาพวกเราแล้วล่ะ Tuning might relieve them from panic for a while, แทนพวกเขาได้ชั่วค but ราว it won't แต่ไม่ช่วย help ให้ them พวกเขา see เข้า the ใจการมัน situation ไม่ for ได้หรอก what it really is. These people เพราะวันนี้ไม่ don't ต้องการ need some คำสัญญาที่ไกล lofty, เกิน out of reach เราแค่ promise. ต้องมอบการต่อไป All ที่ we ชัดเจน need และ to ปลอด give ภัย them ให้พวก is เขา a clear, safe next step. ให้เลือกเหรอขจัดความโกรธและบ้านเกิดเอาบ้านเกิดแล้วกัน I know that some of you still have loved ones back in your homeland, และบางคนก็กำลังเศร้า and ที่บ้าน some เกิด are grieving for all that it's been ให้ through. ต้องแบ่งให้เกิด But plain Arcadia is still standing. แต่เพลียไม่ได้หายไปไหน Its light still shines on the Express's astral charts ใส่อยู่ because there are still many brave souls fighting on that ยัง land. มีคนที่กล้าหาญ The nameless, มากมายก็จะต่อสู้อยู่ The Stellaron hunters, the masked fools, and of course, But is there truly any way to stop those things crawling out from มัน underground? จะมีวิธีรับมือได้จริงๆเหรอต้องชนะอยู่แล้ว Everyone! The Astral Express just took down a Lord Ravager, and the ones still there in plain Arcadia are none other than her most trustworthy companions. I have faith in ฉัน them. เชื่อในตัวพวกเขา The same way I have faith in everyone here in this car right ใน now. ศาสตร์ตอนนี้ They haven't given ใน up เมื่อ on พวก this เขายัง world. ไม่ทิ้งโลกใบนี้
We cannot allow ourselves to be overcome by fear or despair. Everyone, once we reach Astropolis safely, we can bring the crisis in plain Arcadia to the attention of more powerful forces across the cosmos. And when that happens, everything taking place on this planet will receive the reinforcements it desperately needs. And that's what this journey is all about. Carrying the spark of hope out there. So, where we're headed, is it safe? I know how it feels to be uprooted from your homeland on such short notice, heading to a world you've never seen. Our destination is hardly some dangerous, uncharted wasteland. Astropolis is one of the major worlds under the IPC, equipped with comprehensive shelter facilities and legal protections. Not only will everyone be safe there, but you'll also be provided with temporary housing and living supplies. Once the crisis in plain Arcadia has been resolved, the IPC will arrange for each one of you. Really? You sure those bigwigs at the IPC won't just treat us like a bunch of rats and slam the door in our faces? Madame Pearl has already arranged everything for you all. Plain Arcadia is a member of the pan-cosmic trade system. The IPC has an obligation to ensure the safety of Plain Arcadia when it faces a crisis. It should be safe. The Astral Express. Nice work. Now that the tide of panic has receded, everyone's got, well, a solid rock to stand on, to say the least. Oh, really? So all those times you don't talk, you're just acting cool? In any case, we can deal with whatever trouble the future throws at us after we get to Astropolis. Attention, everyone. Calibration is complete. The express will be warping to Astropolis shortly. For your safety, please find the nearest seat and buckle up. Sounds like the conductor's all set. มาใจเถอะฉันจะดูแลเอง Engines primed. We're ready to depart at any time. ทุกแม่บอม Himiko, นั่นเถิด Hong, Mr. Yang, อดทนไว้นะเดินทะเลให้ดี hang in there แล้ว and เราจะ stay safe. ฉันกลับไปให้ได้นะยังไงก็เอาออเดอร์ทอนรายการคนดำเนินของ3 หมอ So that giant cube is... Attention, all passengers, the warp jump is การว่าที่ complete. สุดแล้วพวกเรา We มา have ถึงทาง arrived safely น at ครพันดาราโดย Astropolis. สันติภาพแล้วที่สุดพวกเราก็ถึงแล้วสินะแล้วต่อ So ไปต้องทำอะไร what ต่อ are แล้ว we เนี่ย supposed to do next? Himiko and Mr. Yang always make it look so easy. Like it's just step 1, 2, 3. ทำไมพอพวกเขาไม่อยู่ But now that they're gone, แบบนี้นะ I end up completely flustered. เราแผ่การให้จะเกย์ก่อนดีกว่าไหม As per tradition, every time the Express makes a stop, we nameless gather first to decide on our next course of action. Incoming encrypted ครับขอติด transmission ต่อ from แม่ Astropolis. เข้ารหัสจากนครพันดาราใครติดต่อมา Looks like our discussion will have to be put on หา hold. เลยเขาต้องพักไว้ก่อนแล้วล่ะ Friends of the Astral ใน Express, สุดพวกคุณก็มาถึงแล้วสินะ I've been receiving intermittent hyperspace transmissions from Pearl. ที่เคยล่า I'm สุด now มา at เล the ย speed ยา on the แล้วล่ะ emergency in ส่วน plain เรื่อง Arcadia, สถานการณ์ where the เกี่ยว husk is กับ about สู to ตรที่ break การจะ free. หลุดออกมาของเพนกินีฉันรู้เรื่องหมดแล้วเหมือนกัน Himiko พี่ไม่โกรธ and Madame แล้วก็ Pearl, เห็นไหมทุก are อย่าง they โอเค okay? อยู่ไหมดูจากทาง Based on the แล้ว timestamps, จนถึงช่วงก่อน they ที่ were คุณ still จะมา fighting ที่ as พวก of เขายั right งอยู่ใน before หลัก your การต้า arrival ศึกอยู่ here. เลย I'll authorize landing ก็จะอนุ clearance มัติ for ให้ you ทุกคนลง immediately จอดอย่างนี้แห and ละ have someone ยิน sent ต้อน to รับสู่ receive นคร you. พันดารา Welcome to ที่จะส่งเจ้าหน้า Astropolis. ที่ไปต้อนรับทุกคนนะ I've also made ส่วน proper เรื่องที่พัก arrangements ผิด for ของผู้ลี้ภัย accommodating ที่ the ก็เตรียมไว้ให้ refugees. พร้อมแล้ว
Please have the representative from the Department of Aberration Defense coordinate ไป with ติดต่อ them. ประสานงานด้วยนะ It's rare to see Madame Jade without a trace of a smile on her face. Well, you know what they say. The fewer the words, the bigger the trouble. I'll go notify the conductor and get the docking car ready. โดยสารรับส่งเพื่อลงจอดก่อนนะ And I'm going to inform Miss Nilux, Mr. Ashvale, and Miss Kuchiba. We'll need their help getting everyone settled in. ต้องขอให้พวกเขาช่วยจัดการล่ะ Friends, เพื่อนตู้โดย the สาร docking car is standing by รั and บแซ ready ม to สแตน roll. บายเพราะทุกเมื่อแล้วล่ะ Let's head out once you're all set. เราก็ออกเดินทางกันเถอะก็มีคาดซีนนะเด้อันไปเว้ยโอ้โหโอ้โหเลิศเลยแหละทุกคนลงมา So, นี่คือ this is ผ่าน Astropolis? ดารากันเหรอ Trampolines, เทมเบอรี beach วอลเลย์บอล volleyball, ชายหาด and แล้ the วก็ smell of กลิ่นหอมของ barbecue บาร์บีคิว wafting จาก in ไหน from ก็ไม่รู้ who แต่ knows ที่มัน where. เท่รู้สึกเหมือนมา Guess พัก this ร้อ is น what สุดเลยฮะ vacations are all about. We just barely ที่ escaped ตาม with มา our ได้ใน lives. สุดก็ต้องมาเห็นภาพ And ที่ now ความ we're สนุกและ suddenly เจริญรุ่ง greeted เรือง by แบบ this นี้ทำให้ scene ความ of รู้สึก peace and prosperity. จนเหมือนได้กับที่เพนใน It ที่ feels เลย surreal. For the people of ที่เกิดขึ้นใน Astropolis, เพนเรีย the events unfolding in plain Arcadia still seem like a distant ตัว affair. เกินไปสำหรับคนในนครพาดารา It's hard to imagine what will go through their heads when they hear the news of the Veracity Husk's revival. From what I know, ที่ฉันรู้จักพวกเขา even if the ต่อ news ให้ spread ข่าว far แพร่ออก and ไป wide, คนส่วนใหญ่ใน most นค people ร in พาดาราก็จะไม่ Astropolis สุ would ภาพ carry หรอก on ตัวยัน surfing, ถือ ตัว sipping ยันออกมา coffee, โต้ขึ้น and กาแฟ dining on อาหารมื้อ elegantly ใหญ่ plated จัด meals at open-air แม่สวยหรู restaurants ใน without ร้านอาหาร batting กลาง an eye. แลกกันตามปกติ After all, this is the vacation resort for IPC executives. Once people get parasitized by a certain kind of power, they always have this delusion that the fire will never burn its way to them. The refugees on the express can't just sit around twiddling their thumbs. We need to report this to the Astropolis authorities ASAP. Just leave that to Mr. Ashvale and me. Sounds like a plan. Now let's get moving. And don't forget to bring Mr. Anna along. His brain works faster than the two of ours put together. Oh, wait, take me along too. Everyone's got something to attend to. How can I just sit here doing nothing? Yeah, well, that won't be necessary. You see, oh, right, as the Astral Express's biographer, your comic's still running, isn't it? You wouldn't want to miss out on the Express Cruise Adventures in Astropolis, would you? A fair point. But I can't just keep being a walking camera, can I? Miss Nilux, we understand how you feel. But the work Ashvale and I have ahead of us is incredibly tedious, and will no doubt be up against Astropolis' massive bureaucratic machine. Please just leave all the bickering and legwork to us. Those two acting all hush-hush. Are they on some kind of secret mission or what? Madam Jade said she'd send someone to receive us. So, where's the guy? Hey! Hey! I've been waiting forever and you didn't even notice me. It's me, your avian buddy out. Did you guys see that? One of the cars just came flying out like a surfboard. เริ่มใหม่กับดาวใหม่เลยแล้ว Surprise! จะใช่ไหมสนใจใช่หรือเปล่า Mr. คุณอาร์เบิร์ต Albert, ทำไมถึงเป็นคุณ what ไม่ได้ are เนี่ you ย doing here? After all those episodes of Keeping Up with StarRail, don't tell me you still didn't know the show's physical studio is right here in Astropolis. Do you have any idea how hard it was for me to get away from my mountain of work? เสียเวลามาหาเลยนะเนี่ย All because Madam นี่ก็เพื่อ Jade ทำให้ว่าจากคุณเจ to come pick ที่ you ฝาก up. ให้คนคุ้นเคยของ SM ให้มาอยากผมมารับพวกคุณทั้งนั้น Ain't all secret about anyway. ถ
ก็ตัวต้นทำแล้วแบบ Big นี้ deal in Astropolis, you เอาเบอ know. ร์คนนี้ก็พอจะเป็นคนมีหน้าตาเลยนะเขาเป็น Can't you give me just a งั้นช่วยกระซิบ teensy บอกกันหน่อย little ได้ไหม hint? ช่วยนี่นำทางหน่อยได้ปะ Hoo-hoo-hoo. โอ้เข้าใจแล้วคุณเจความรับสุดยอดระดับโอ้ Sounds เบิร์ดบ้าๆที่เอาเบิร์ดรู้ไม่ได้สินะงั้นผม You ไป know the hoots งั้ I นผมไปถาม give? ต่อ our ก็แล้วกัน little ones. Wordplay? เนี่ยเนี่ยนี้เนี่ยจะเล่น Seriously? มุก At a ท้อง time เสีย like ง this? ถ้าเราอยากไปเลย Unbelievable. Easy there, young lady. เดี๋ยว There's ผม no จะ rush. ทางให้หนี Just แหละ follow ให้ me. เดินทางผ่าน Walk สวน back สา through the ธารณะ Tennessee ริมทะ Side เล Park. เคนเน And Madam Jade will be แต่ waiting for นี้ให้ you เท่านั้น somewhere a little รอพวก more คุณอยู่ที่ convenient. ในที่ที่คุณกันได้สะดวกกว่านี้แล้ว In the meantime, เพราะเบิร์ด allow จะ me ถือ to give โอกาสให้ you นำ a วิถี grand ชีวิตของเมือง tour อั of น the เป็น city ศูนย์รวม of เพื่อ converging การ stars along the way. แห่งนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกัน It's ไปกันเลย the whole shebang. ลงน้ำได้ไหมเอ้ยลงน้ำได้ว่ะ Why is this ว่า place มันอยู่ที่ว่า called สวนน้ำจริงๆเหรอ Ta-da! แท้เลยคือผู้เดินธรรมดาที่ว่า The เป็นเนส administrator อา of ริก้า Astropolis และ is เขาก็ named เป็น Kenneth คน Arita. ออกแบบส And ถา he นี is ทะ the เล one เป็น who ที่ designed the นี่ seaside นั่นเอ park. ง All right. We're not here for. Here we เดี๋ยว are. เดินขึ้น Just ไป head ตาม up ทาง this นี้เลย way. คุณเจดเราพวก Madam คุณอยู่ที่ Jade's waiting for you. ได้เมลแลนด์ Hotel นะ Terrace. The Tide of Terminator Grand Hotel, มี huh? เตอร์สินะ So this is the spot Madam Jade เลือก picked. ไว้ที Pretty tucked away, I นี่ gotta เหรอ say. รับตาคนออเลอร์แฮะ Wait, Mày you've bảo, been here sao chị kia khen before, mày không Miss Blurry? Well, I Tại còn có did thể thấy actually cái live here for a gì mà while phát back in lên the này. day. You know how it is. Thế có lẽ As a khả năng comic lắp qua artiste, cartoon thành sản my xuất sinh greatest động talent vật. is traveling Thực ra around the ở trong world, mình alternating between field research and ข้อมูล deadline ที่ crunches. ล่าหายใจแล้วต้องคอนี่แหละ Every time I do an interview, Tôi cũng I là can't cái- help but envy you Học hai. guests who get to travel Học far học and xà, wide kể cả and khi rack nhiều cả up để all tha. those amazing ไป experiences. ทั่วและมีประสบการณ์มากมายอย่างพวกคุณไม่ได้เลยน่า Sadly, เสียดาย work ที่ is like an การงานเราเป็น invisible birdcage โดน that รถ I ล้ม just หนทำ can't เอาผม seem ติ to ด get ตัว away ไปไหนไม่ได้เล from. ยตลาดภารกิจที่คุณเจมอบหมาย the mission Madam Jade assigned to me จากทุก is คนไป all แต่ก็ต้อง wrapped ขอ up. ตัวไป Much จาก as I อัด hate to รา say ยการ goodbye ก่อน to you แล้วกัน all, I gotta be on my way and get back to recording the show. เดี๋ยวถ้างั้นผมขอถือวิสาสะถามสัก Before I คำก่อน head out, ไปแล้วกัน who ยังไงก็ go ถือ by เป็น my โอกาส asking อันดีเพื่อ trailblazer. ให้เกียรติเดินทางมายังนี่ขอพันดาราทักทีที่งานผู้ผลิตรายการผู้สื่อดาราเป็น Keeping up with StarRail Yeah, there's some Production high- team there's have a the comment. honor of interviewing you and your friends. ถ้ามีโอกาสแล้วก็นะ Just เจอคุณเอกกับ casually พูดถึงหน้า drop แต the กละเอียดออกมา politest ได้น่าจะ rejection เฉลย ever. นะผม I จะต้องรอ sincerely ตา hope รอ that โอ the กาสนั้นมา opportunity ถึงไป comes จัดใจเลย Sooner ล่ะ rather than later. ดังนั้นผมขอตัวก่อน ขอให้ทุกคน Hope your chat goes ไป smoothly. กันแล้วด้วยนะ Wait, เอ๊ะ why ไม่ is ได้เข้ามาผิ Interplanar ดจังอะไรอ่ะอ๋อ no jump ขอ here ให in ม่ Astropolis too? Come to think of it, I think I might have also spotted some Imaginae along the way. Space suits? Jetpacks? Well, aren't we keeping up with the times? แต่ลำบากมากเลยจะมาคอยยิงโอ้ยพุ่งทะลวงเป็นตานี้เนาะเก็บแบบได้นี้คืออะไรอ่ะได้แล้วปุ๊บทำยังไงต่อจ๊ะอ๋อปักบอลเก็ตโอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นลมแล้ว Fast. I'm getting dizzy. โอ้ยเดี๋ยวพี่
ไปว่าเลยพี่ It's been a while, Nameless. And Mr. Sunday. Sunday is also an official member of the Express now. Sounds like a lot went down during Phantom Moon Games. Nice to meet you. I'm Nyla, the comic artist. You must be Madam Jade. I've heard so much about you. Is that so? You look familiar. Oh, not surprising at all. I'm sure you must have read my masterpiece, Fluffy Across the Blue. Either that or you've seen one of my on-camera interviews. Someone help! Please get Miss Blurry and her zero-boundaries energy out of here! The Fluffy. Yes. Pearl has mentioned that comic to me before. But what we need to discuss next has nothing to do with comics. So if you wouldn't mind excusing us. Fair enough, but I'm guessing whatever you're about to discuss is closely tied to Plain Arcadia. That place is my home, and its future will be determined by the IPC's decisions. I think I have the right to remain here. For as long as I can remember, I've been a bystander, recording other people's stories with my brush. But this time, my sketches, my home, they're all part of that world that's falling apart. At least let me witness the very moment that decides its destiny. Please, don't make me beg. There are 8 system hours before the husk of veracity breaks through the seal. Pearl's transmission conveyed both her resolve and her plan to save them. She intended to invoke the gaze of the Amber Lord and borrow the power of preservation to encanvas Plain Arcadia once more, buying time against the husk's breakthrough. To that end, she was willing to offer up her cornerstone. But before her message could come through, someone within the IPC, as if they had already seen it coming, issued an early warning about the husk in Plain Arcadia spiraling out of control. At the same time, the one who issued the warning proposed a targeted plan: weaponize the Veracity's husk and transform it into a weapon against destruction. In which case, we would not only neutralize the threat posed by the husk, but also eliminate Ninook's minions once and for all. Perhaps even wound the Eon himself. By comparison, Pearl's proposal looks more like it's just stalling an inevitable catastrophe. Convert the husk into a weapon? If we do that, all of Plain Arcadia would cease to exist, wouldn't it? Once that happens, then Himiko and the others will... My friends, 2 Stellaron hunters, Madame Pearl, and countless citizens out there are still fighting for Plain Arcadia. As long as there's a chance to help them, as long as there's still a glimmer of hope, I'll pay any price without. But there is one price I refuse to pay. Their lives. So, who proposed this plan anyway? Oswaldo, from the Marketing Development Department. That monster! Does he have even an ounce of humanity? Human nature isn't even my main concern here. I'm more doubtful about whether this plan can actually work. I mean, was there really not a single person at the IPC who stood up and asked that guy if this plan even had a snowball's chance of working? Of course there was. But standing behind Oswaldo was none other than Miss Yabuli from the Technology Department. As the de facto leader of the Intelligentsia Guild, Yabuli has spent years researching this technology. She's staking her personal reputation on seeing it put into practice. I assume you noticed the presence of Imagine on your journey here.
อีกก็มีจิตเสมอกัน Well, yeah, แต่ but นี่มันเกี่ยว what อะไร does กับ that เรื่อง have ที่ to เรา do กำลั with งพูด what กันอยู่ต we're อนนี้ talking about? They're not visitors who migrated from plain Arcadia, but homegrown products of Astropolis itself. I've heard that the birth of Imagine is closely tied to the unique properties of Ahatopia. Could it be that Ms. Yabuli really has gotten her hands on some earth-shattering secret? It's hard to say, but there's no doubt she's conducted extensive research into both the husk and imagenesis. Her claim that she can manipulate the husk of veracity doesn't seem to be some spur-of-the-moment delusion. ภาพอสูรแห่งความโลภได้มือเหมือนจะไม่ใช่แค่ความคิดบ้าๆชั่ววูบเลย แต่ถึงใช้ประโยชน์จากความโลภได้แต่ที่มัน Even ไม่ if อ she นุญาต could harness the veracity, เลยไม่ that's แต่ not นี้ exactly นะ preservation, คุณไม่ is ใช่ it? สาวกของราชา Aren't แห่ you ง all พระหลอกหรอ followers of the Amber Lord? Little girl, สาวน้อย the องค์กร IPC ก้าวเดินบนเส้น indeed ทางแห่ง walks อ the นุรัก path ษ์ of นั้น preservation. นั้นเป็นเรื่อง That จริง much is true. But the แต่ IPC ว่าสิ่ง is ที่ made ประ up ก of อบกันขึ้นมาเป็น individuals, องค์กรกับเป็น each มนุ with ษย์ their เลย own ธรรมดา idea คน of และ what คนเล่า preservation actually ซึ่งคนเหล่า means. นี้มีคำนิยามและความเข้าใจต่ออนุรักษ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง Should the preservation be about protecting individual lives and homes, or safeguarding the prosperity and order of the universe as a whole? โดยรวมของจักร That's วา a ล debate เรื่องนี้ the เป็น IPC has ที่ never สุด stopped ภายใน having. องค์กรไม่จบไม่สิ้น Compared to the พอเทียบกับ anti-destruction คนยุทธ alliance พันธมิตร strategy, ต่อต้านทำ which ไม would รัฐที่ต้อง require รวบรวม endless พันธมิตร coalition building and diplomatic ฝ่ายฝ่าย maneuvering, และ the ฝ่ายและ proposal ข้ to อเสนอ weaponize เรื่อ the งการ husk นำ holds ข้า far มา more ใช้ประโยชน์ appeal. ก็ดูน่าดึงดูดใจมากกว่าทีเดียว It offers a radical, efficient approach ในกา that ร would นี้ถ้าสุด dramatically ต่อปฏิ showcase ภาพ the สูตรและแส IPC's ดงถึง power อำนาจขององค์กรได้อย่าง and the แยก prospect of harnessing the ใหญ่ fragments of a โดย fallen เฉ eon. พาะอย่างที่เรื่องควบคุมชีวิตศพ This ของเทรา alone ที่ was ดับ enough สู to ญ send many a เรื่อง colleague นี้ of ก็ mine ทำให้ with a เพื่อนร่วม taste งา for นหลายคน grand ที่อยู่ narrative กับเรื่องราว into ยิ่ a งใหญ่ก็ frenzy คือ of eagerness. เจ้าปู่ไม่กลับเลยล่ะ Grand ยิ่ง indeed. ใหญ่มากจริงๆนั่นแหละ But I fear ก็ that when ก็ the แล้ว time แต่ว่า comes, พอถึงเวลานั้น Yabuli and และ Oswaldo may end up creating สร้างสิ่ง something ที่น่ากลัว far more น่าดูขึ้นมา terrifying than Nanook. From what I understand, no matter how many people support or oppose it, สุดท้ายก็ต้อง the proposal still has to be put to a vote by the heads of the IPC's 7 departments before it can be ที่น่าไม่ implemented. ปฏิบัติจริงได้ตัวเข้าข้างเรา I've secured the support of Madam Skardai from the Business Consolidation Department and Zazal from the Talent Motivation Department. ตระกูลเป็นกลางกรมาได้ Wait a minute. ชื่อครบ Let me write down all these กับแผนก names พวกนี้ and ขอฉัน departments. จดไว้หน่อยนะ You don't need to remember แต่พ all วกคุณ that. ไม่จำเป็นต้องจำ All ชื่ you อ need to คนเดียว know is this. แค่รู้ไว้ The ว่าผ score ล is ลัพธ์ในตอน 3 to นี้ 3. คือ3-3 For the time being, we're tied. มันจะแค่แย่ดูเหมือนเรื่อง Thank จะไม่ถึงขั้น goodness. รับมือไม่ได้สินะ Sounds like things haven't gone completely off the rails just yet. Wait, เดี๋ยวก่อน 7 departments, 7 จะ votes. ต้องมี7เสียงสิ Did someone ข้อ abstain? สั่งสิ่งนั้นเหรอ The power to cast the deciding vote fell into the hands of Mr. Arita from the traditional project department. Instead of tipping his hand at the meeting, he postponed the vote. จะเรื่องการโหวตออกไปแทน And in 5 system hours from now, he will give his answer at the internal decision-making ประ conference. ชุมตัดสินภายใน How กี่ชั่วโม long? งนะ5 ชั่วโมงตามเวลา System ระบบ hours? In other words, But it's only a matter of 5 hours before plain Arcadia gets canvassed again, or becomes a total sacrifice to the weaponized husk. And our goal is to convince the undecided Mr. Arita? ที่การละเลงคนนี้งั้นเหรอ Precisely. ใช่แล้ว As a matter of fact, he refuses to meet with anyone. Especially Arita is the most senior of the 7 department heads, and the most low-profile one among them all. Apart from showing up to make calls at key moments, his schedule is never made เขาก็ public. ไม่เคยเผยตารางงานต่อสาธารณะเลย A big man like that prefers to call the shots from behind the scenes, not step into the spotlight to debate with his subordinates. Then what if it were the nameless of the Express requesting an audience? Would there be even a sliver of a chance? It's a long shot, but I guess we could give it a try. I've already dispatched a team of field specialists to track down his movements today. I'm sure one of them will report back with a lead soon. I'll talk Arita around, no matter what it takes. The fate of billions is at stake. My friends' lives included. That's all the reason I need to keep fighting for this. I believe Madame Pearl shares the same conviction, and that is why she has my respect. But make no mistake, just because I'm giving this everything I've got
doesn't mean I'm fully siding with the Strategic Investment Department. I refuse to let the fate of billions. I understand. I swear by my cornerstone that what I place upon the scales this time is my unconditional trust and support. You have my word, so please rest assured. To ensure you all have a proper base of operations, I'll arrange an office in Lodestar Tower, the central hub of Astropolis. You're welcome to convene there to discuss the matters ahead. Well then, I shall take my leave. จัดระเบียบเหรอโอ้ตรงนี้เนาะเป็นอย่างนี้เหรอ No. 5 system hours? That's all there is to decide the fate of an entire world?หมดพอดีแม่งเล่นเกมเดียวทำไมไม่รู้ย้ายจุดจำได้อยู่นี่คือย้ายจุด What kind of people does Jade send into the field? ปุ๊บ Probably people who are good at staying under the ring. เรียบร้อยข้อความตัวดีชื่อคือเจ้าหน้าที่คุณที่ใหญ่สมมาฉันจะมาใส่ที่ก็เลยประมาณแล้วเพิ่ม They've got intel already? ทีมงานสกัดเสร็จ That and Jade's team really is something else. They want us to meet at a restaurant. Sounds like they found where Arita's been dining. So we just barge in and ask for a meeting? Would Arita even agree to see us? It's not exactly ideal to show up with a crowd when requesting an audience with someone important. How about this? She and I will head out, while March and Miss Nilux go on ahead to the Lodestar Tower and get settled in. Fair enough. If I tagged along, I'd probably put my foot in it and make things harder for you two anyway. We can't delay any longer. Let's split up and get moving. Oh, right. This is my first time teaming up with you, huh, Sunny? Nothing gone hung already? Don't worry. I'll try not to hold you back. Is the meeting spot somewhere around here? Is this all? Wait, that figure. Is that you, Scott? You're still alive? Keep it down, for crying out loud. Can't you see I'm in the middle of a secret mission here? Thanks to your immense generosity, I, Scott, have come back from death, and now I'm back to repay the favor. And this is... Oh, almost forgot. This is an old acquaintance of mine, Mr. Scott. You're the IPC victim from the bloodbath in Duckbrook. So, Mr. Scott, how exactly did you survive? Wasn't it all thanks to you screaming about getting revenge for me in front of everyone? Oh, please. Would I ever lie to you? Shall we run it back on the VCR? This one is for Scott! And this one is for everyone you've tormented! Alright, I said it. So what? Kinda starting to regret it.
Well, it's too late for regrets now. After Interastral Peace Entertainment broadcast that fight, everyone started asking the same thing. Who's Scott? When I was alive, I never imagined I'd ever have that kind of insane clout. That's probably why one day I suddenly woke up in my office in Astropolis as if everything had just been a dream. It seems wish power doesn't only take effect in plain Arcadia. It can work in Astropolis too. มาถึงนครพนมแล้วด้วยไปเริ่มให้ดีพอกันดีกว่า My fault. I've been rambling on about everything except what actually matters. But how lucky am I? I just got back from hell, and already I have a chance to repay your kindness. Madam Jade asked me to share what I know about Arita with the two of you. So, Mr. Scott, you know of Arita's whereabouts? Of course! The many secrets of Astropolis are practically pinned on a public bulletin board for a wallflower like me, someone who can slip through walls and go completely unnoticed. I sneaked a peek at Arita's secretary's shredder and pieced together his itinerary. Mr. Arita will be dining at this upside-down restaurant today. กับด้านแห่งนี้โอ้พัฒนากับด้าน In that case, what are we waiting for? Who would have thought your single act of kindness would transcend worlds and come to our aid? That was hardly some act of kindness. I should have kept my word. Right this way, if you will. An anti-gravity corridor? It feels like I'm back in a Penaconian dream. Even back when I was still alive, a place like this was a rare splurge for me. A restaurant that truly lives up to its name. The view here is quite spectacular. In Penacony, whenever the stock market fluctuates, plenty of people will head up to high places for a little mental recalibration. A bigwig like him is definitely dining in some secluded private room, probably surrounded by bodyguards too. Let me go scout ahead for you. Wait here. Welcome. We're the only department without AI assistance. Oh, wait a minute. Is that Asta? Asta เหรอ So inspiring. ไปคุยหน่อยก็ได้ตัวละครหายหน้าหายตาไปนาน Oh my, is that you? มันเอจังเลย What a pleasant surprise. ให้มาอยู่ที่พนาดาได้ไงอ่ะ What do you mean? Astropolis is my hometown. I've mentioned it before, haven't I? Quite a few people in my family work for the IPC. I racked up a bunch of vacation days at the space station, so I figured I'd use them and come home for a visit. Plus, it gives me a chance to handle some collaborative. What about you guys? Here for a meeting with the IPC or on vacation? More or less. We've got some urgent business to take care of. Then I won't keep you any longer. But if you need anything at all, like booking a table, arranging a visit to the Cloud Peak level of Lodestar Tower, anything like that, just let me know. After all, sometimes connections get you further than regulations on IPC turf. Good luck out there. ขอให้โชคดีนะเราจะหายหน้าเวลาของคุยหน่อยเถอะอ้าว It's only been a minute. เขาหายไปไหนแล้ว How did it? Strange. อ้าวมันกัดทำไมนะเป็นตา Do those shades look familiar to you? Wait. They appear to be Mr. Scott's. What exactly happened here? มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หุ่นยนต์ก็เหรอ Mr. Taraban has concluded his meal. Items consumed during his dining session
100 portions of prime tomahawk steak, 30 blocks of dragon scale cheese, 10 servings of emerald mushroom salad, assorted Lushaka blue slotted sashimi, and gold flake wine. Taravan? That's quite the appetite. And you are? I am Mr. Taravan's personal dietary management robot. My duties include monitoring his blood pressure before and after meals and ensuring he takes his high-potency digestive enzymes and gout medication. กับยารักษาโรคเกาต์ด้วย My regards to you both, all for the Admiral Lord and that eternally bottomless dinner table. ดูเต็มWash your hands before you eat. Rinse your mouth after the treat. Good health makes for a happy life. Yo ho, yo ho. So, this isn't some private room for Mr. Arita at all. You guessed correctly, Penaconian exile. Please don't blame your poor ghost friend. His idea of stealth isn't nearly as impressive as he thinks, and neither is his brain. With just a little bit of misdirection, he dutifully led you straight here to me. Of course, I wouldn't be so bold as to let you disturb Mr. Taravan's meal without permission. Allow me to introduce myself. I'm Kenneth Arita of the Traditional Project Department. Traditional Project Department? Arita? How could that be? I'm merely an adopted son, fortunate enough to bear the old gentleman's family name. If you think of all of Astropolis as one big sprawling family, then I'd be the butler of the household. And a butler's job is to know everything that goes on within the estate, down to the smallest detail, and to ensure no pests ever find their way inside to threaten the family's interests. I heard that the Astral Express had arrived in Astropolis, 3 nameless bringing a flock of refugees to beg for aid. Curiosity got the better of me, so I decided. And the result turns out to be... I'm sorry. There must have been some misunderstanding between us. Mr. Kenneth, we have an extremely urgent matter and would like to request an audience with Mr. Arita. Mr. Arita has already made his position clear to everyone. No lobbyists. The lady from the Strategic Investment Department behind your visit should know that all too well. My father taught me that at the heart of every deal lies one thing: respect. But that lady showed no regard for Mr. Arita's wishes, sending bumbling spies and reckless lobbyists. Her actions were utterly devoid of respect. Kenneth, we're not spies, nor do we mean to offend you. We're just a group of desperate people with no... My friends are back in Queen Arcadia, and every living being in that world are in grave danger right as we speak. On behalf of the Astral Express, I make this promise to you and through you to Mr. Arita. So long as he is willing to cast the deciding vote against the weaponization of the husk, the Express will bear any and all costs. Please, make sure this promise reaches him. The bond you share with your friends is truly moving. However, I'm afraid I can't do that. As for this spy right here, I can get him back to you. The heart of every deal lies in respect. Chew on that. I've said my piece. Taravan, that bloated pig. Weaponizing the voracity. He'll just weaponize himself instead. Save everyone the trouble. So, what do we do now? I'm sorry. I messed everything up again.
An unfavorable opening, to say the least. The moment IPC faction politics get involved, things get infinitely more complicated. What do you think? Should we try a different approach or keep up the chase? You mean what he said to us before he left? The heart of every deal lies in respect. Is Kenneth trying to tell us something? Respect? Since when has the IPC ever treated anyone with respect? Setting everything else aside, my higher-ups are each more ruthless than a wolf, which is very much in line with my family motto, no friends, only prey. Who knows? Maybe we're even distant relatives? A wily old fox like Arita, does he even know what respect means? The only way he'd ever bow is if Louis Fleming crawled out of his coffin, I'd say. Huh? Really? True respect comes from having the strength that others acknowledge. Just like how the Strategic Investment Department respects the Astral Express, Kenneth is telling us I see. But what do we have that could earn his respect? Trying to bribe him would take wealth on old Odie's level to sway Arita. As for using force, that would be exceedingly unwise on IPC ground. As far as the city is concerned, the awakening of the Husk is still a piece of information known only to the IPC's upper echelons. But Astropolis isn't home to IPC executives alone. It's also teeming with envoys, magnates, and officials from member worlds across the pan-cosmic trade system. Exactly. The crisis plane Arcadia is facing right now is going to seriously shake their confidence in the IPC. What's that old saying? So, once we release this information to the public, the IPC's stock price is... We don't necessarily have to convince Arita. We can use information the way Full Wish did. Once you start learning from the enemy, it's hard to stop, isn't it? So, we leak this to the press and turn this little internal scheme into an external risk that the IPC has no choice but to deal with. I can reach out to Albert and feed him a bombshell for his keeping up with StarRail. Husk? Stock fluctuations? I have no idea what you're talking about. I think I'll pass. I just got a new lease on life, and I'd like to enjoy it for a few more days. Anyway, I gotta run. Now then, let's have Kenneth show a little respect. Come on, Sonny. Let's head to the Lodestar Tower and meet up with March and the others. March 7th, disturbing the peace? You've got to be kidding me. We can still make it in time if we make haste. It's just one thing after another. Is Kenneth creating obstructions for us? No way. He left us a hint. So, the marketing development department is behind this? I see them. They're right there. Disturbing the peace? Is this a mistake?
We are guests invited by Madam Jade of the Strategic Investment Department. Is this really how Astropolis treats its guests? Your entry permits are verified and valid. However, the laws of Astropolis are duly upheld by the 7 major departments. No exemptions are granted based on the invitation of a single senior executive. Our system detects a dangerous wanted fugitive hiding among your visiting party. Is this some kind of interastral joke? The nameless of the Astral Express are heroes who saved many worlds. This is bad. We need to go, now. Target identified. Sunday, former head of Pentagon's own family. Currently a high-priority wanted criminal of the family. Charges include severe endangerment of cosmic order and security. Since when does the IPC hunt down wanted criminals for the family? In accordance with the Pan-Galactic Civilization's Judicial Mutual Assistance and Emergency Extradition Treaty, IPC security forces are authorized to subject dangerous fugitives to preventative detention to ensure segmented stability and fulfill treaty obligations. It appears explaining myself is entirely pointless now. Excuse me, I am not equipped with a dreaming module. You have selected the most unwise course of action. Violent obstruction of the law. Warning. Disarm immediately. Non-compliance will prevent us from guaranteeing your right to life. That's the stuff. Clashing with the local authorities every 3 stops of the way. How familiar. Target threat level. Unable to assess. Requesting White House support. Requesting White House support. White House, copy. White House, execute the arrest directive immediately. คำสั่งจับกุมทันที Zip it, tin can. มาให้ได้ You're making ก่อ my นเลย brain โดน hurt. หูจมูกผมไปหมดแล้ว Huh? เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น What's going ทำไมที่ออก on? มาหนัก Why is he taking down his own เพื่อนร่วมงาน people? ล่ะ All right, เอาล่ะ stand เริ่มต้นท่า down. ไหนแล้วจะ Not ไม่ here ได้ to หาเรื่องพวก cause คุณหรอก trouble. Here, this เอา is a นี่คือ special แบบผ่านที่ access นะในกรณี pass. สี่เรื่อง Clearance is a few grades higher than that outdated arrest หมาย warrant จับ of น้าสมัย yours. นั้นต้องหลายเท่า I'm taking them with ได้ me. ขอพาตัวไป Objections? มีปัญหาอะไรไหม Clearance อันนี้ confirmed. คำขอจะมาเดี๋ยว Clearance. Clearance เราพูดคำว่า confirmed. ไม่ออกมาดู One word of ให้ objection ส่ง out of จะ you, ไป I'll be ก่อน pounding you into รั scrap ก and ษา shipping ความปลอด you ภัยซะ back เลย to security in a box. Right, you ข้อที่ lot. 10ไปเขียนรายงานค Write ดี your own นะ incident แต่เหตุผลให้มัน reports. มี Make it airtight and ว่า keep ห้าม my พูดถึง name ประเด็น out ขัด of it. เข้าใจ Hear ไหม me? Well, don't just stand ก็ได้ there. แล้ว You ถ้า really เกิด want to ว่า waste คุณอยากจะ eternity พวก dealing คุณ with ที่ these เอาแต่ by คำตัด the วัน book นี้ไปจน blockheads? ถึงวันสิ้นโลกจริงหรือไง Allow me to ขอแนะนำ introduce ตัวฉันคือ myself. ประภาคาร I am White ผู้พิ House. ทักษ์พิทักษ์ Astropolis' คาเซล honorary ศิวศักดิ์ security และก็พัน officer. ดารา I am the light that pierces the นี่คือ dark. แสงสว่างที่ The สาดส่อง shield ความมืด guards ก็ against คือ danger. คือรถที่ The คอย one ต้าน who leaves no place to ภัยอันต hide ราย from ผู้ the ท scoundrels ำให้ that เรา threaten ของทหารที่ IPC assets การ and ทรั the พย์สิน safety of สิ่งของและ Astropolis' ความปลอดภัย citizens. ของพลเมืองและคนพันดารา I am the มีที่ให้หยกซ่อน bane ผู้ปราบอาธรรม See that gleaming หรือป้องกันต่อ statue? กายวิวัฒน์นั้นไหมล่ะ They built it for me after I single-handedly stopped an out-of-control airship from crashing into Paradise Island 3 years ago, saving well over 100 IPC executives and more than 1,000 foreign dignitaries from our partner worlds. บริหารองค์กรจำนวนไม่ต่ำกว่าร้อยกับธุรกิจดาดโลกพันธมิตรอีกพันเอาไว้เมื่อ3 ปีก่อนสุดยอดไปเลย So, you're basically Astropolis's resident superhero? Superhero. ก็ไม่ต่างกับพวกที่มีอยู่เกินมือ I'm no different from the influencers swarming this city. ไม่ได้ I หรอ can't hold a candle to the nameless of the Astral Express. At the end of the day, I'm just a corporate grunt running errands for the big wigs. Someone sent me to bail you out. As guests of the Strategic Investment ในฐานะ Department, แขกของแผนก you คุย all กับ have ทุก free ท่าน reign สามารถ in เดินทางใน Astropolis. และคอพันธนาได้อย่างอิสระ Exception of แต่ that ยังไม่คุ้นใจ Peruvian young master ฮาวา of เรีย leather. ฮาวาเรียเท่านั้นนะที่มีโอกาส The IPC is riddled with internal factions.
It seems someone is trying to assert their presence. Spot on! I got two calls at the same time. One asked me to ensure unrestricted access for the Strategic Investment Department's guests. And the other, I thought to myself, isn't this just a แกคงทำงานหลักคือแก picking จะ on ต้อ the ง little guy? ฉันต้องตัดน้ำตาออกจากก Am I supposed to fish the Maggie. sugar out of their instant coffee Maggie. too? ำให้นายท่านใหญ่คน That's มัน just ไม่ how ใช่แต่ corporate ว่างาน life ขององค์กร is. ก็แบบนี้แหละ So, tell me, big Hero, hero, exactly which two heavyweights are duking it out up ก็ there? สู้กันอยู่บนนั้นเหรอ On IPC turf, some questions are better left unasked. เขาก็ Because the ต real อบมันไม่อ question ยู่ isn't ที่ใคร who แต่อยู่ที่ done ใคร it, ยอมให้คุ but ณ rather who wants you to know. And I ส่วน obviously ฉัน hadn't เห็นด้วย received ใช่ว่า the ไม่ได้ directive รับ to คำสั่ tell งให้ you. บอกคุณปฏิบัติที่ To เกิน think ก่อน my past mistakes would catch up with me ตาม right ทำ here, ตาม right ที่ now. คุณมากขอโทษทีนะตอนนี้ฉันฝืน You อยู่ too. ที่ต่อ I'm very แต่มัน sorry. เป็นทัวร์เปล่า Imposing my presence here will only burden you. ๆเอาตอนนี้ก็ So be it. ไม่ต้องโกงไปหรอกคุณประธาน No need to worry, Mr. Lighthouse. Where could you go at a time like this? นายจะไปไหนล่ะ I'll return to the Express and warp to low orbit above Plain Arcadia. There I can use the Express as a comms relay. จากนั้นก็ใช้รถไฟไปส We ถานี need first-hand ถ่ายทอดสัญญาณ intel สื่อ from สาร there. เราต้องการข้อมูลเราจากตรงนั้นที่นั่นก็รบกวนได้นะ Take care, you ทุก two. คนส่วนของก็ดูแลตัวเองด้วยนะ I'll do my part. จะทำหน้าที่ของฉัน And ให้ you ดี do your คน best เอง too. ก็สู้ๆล่ะ Phew! สุด Finally พยายาม got ต้อง this กลับมาได้แล้ว highness out of ตา my ผมงานเอาไว้ head. ได้แล้ว My performance review is ไม่ขาด safe. ทุน I'll come. Honestly, I never want to set foot in this dump ever again. It's truly my greatest honor that you nameless are so willing to cooperate. By the way, I hear you're heading to the Lodestar Tower. Please, allow me to escort you the rest of the way. I guarantee no one else will come looking for trouble. Escort หรือว่า or จับตาดูกัน surveil? แน่ In Astropolis, ผู้พันดารากับ surveillance เฝ้า is ระวังใน public บริ service. การสาธารณะ Me, แบ่งหนึ่งส่วน I'm นั้น just เป็น the แค่ออ optional ปชั่นบริการที่ companion ใช้อยู่เป็น package เพื่อน with more อย่าเข้าออกเข้าใจผิดเท่า personal นั้น touch. โอ้ซันเดย์ได้กลับไปบ้านซันเดย์ได้กลับไปที่รถไฟแล้วเสียดายเนาะคิดว่าจะอันนี้ Hello? This is my first time getting up close and personal with the nameless of the Astral Express. What an honor! Oh, this poster. ดรดีรับแน่ๆเลย Shuttle ST-972 will depart soon. Passengers headed for the Ethereum War Zone. Hi there. ก็ดี Tickets to ไปหอ the เข็มนาฬิกาผู้ประกาศ Mr. การก็ Lighthouse, จะไปที่นั่นด้วยเหรอ are you heading up เรื่อง too? ภารกิจสำคัญ Are ใหม่ you ใช่ on ไหม another important mission? ลาดตระเวนตามปกติ Just a แล้วก็ routine ถือโอกาส patrol. กันเพื่อคุณ Escorting ด้วย these มันเป็นหน้าที่อะ friends here while I'm at it. I knew it! With you around Lodestar Tower is in good hands. Here are your ที่รับต่อไป tickets! สิขอบคุณอีกครั้งที่วันนั้น Thank you ผู้ปรากฏ again ตัวบน for เรือ what you นำ did เที่ยว on that และช่วยลูก sightseeing ของฉัน boat เอาไว้ for saving my child. Don't sweat เรา it. สนใจเลยที่เป็นห I น้า was ที่ที่ just ฉันควรท doing my job. All right, we've ำว่า got เล่นจบ tickets. มาครับแล้ว Let's move. เราเอาเดินทางกันเถอะ Why are you doing this? What sets you apart in your profession? It's here. Let's go, มา guys. แล้วไปกันเถอะเพื่อน All right, everyone, grab a ๆ spot การ and hold on ที่ tight. นั่นแหละ This little hover saucer is gonna coast along the tow track for a bit. Skylights open. Nice view, eh? Even the most spectacular views get old when you have to stare at them every single day.
Hold on tight. Let's whip through this ไป tunnel. เพื่อมาแล้ว Is Mr. Lighthouse really escorting us all the way inside? Sorry, but I'm the one with special clearance. พิเศษคือชั้นไหน I've got to deliver you VIP safely to your destination. My mission isn't complete until then. I'm usually just flying around up there, so this is my first time riding an everyday commuter shuttle. If you folks are... Oh, it looks like a needle from the outside. But once you're inside, it's actually massive. You're looking at least 100,000 people buzzing in and out of here on any given day. Non-employee detected in the work zone. Please cease movement and submit to โปรดหยุด scanning. การเคลื่อนไหวและให้ความร่วมมือในการสแกนตัว Identity confirmed. ที่ตัวตรงผู้พิ Security พากษา officer, ประกาศ Lighthouse. Invited ภา guests, การผู้ไม่มีนาม March เซล 7th, มาเซเว่น and เร็วถึง unidentified unemployed individual. Who are you ผม calling ว่างานอะไร unemployed? ฉันเป็นนักวาดการ์ตูนที่เกิด I'm หล an บหนีจาก independent การโดน comic artist ต้น currently ฉบับทหาร dodging deadlines. Suspicious ต้องมาต้อง target. ใส่ Requesting. เรากำลัง Requesting security forces. Again? แล้วเหรอ Is there seriously no end to the IPC's red tape? Special access permit. ระยะ Authorization code 5426 Authorization. Confirmed. นี่ก็เดี๋ยว Welcome เดี๋ยว to สู่ Lodestar หอเก็บ Tower. นาฬิกา Please abide by อ the ย่าฝ่าฝืน IPC Code of Conduct. เปลี่ยนการทำงานขององค์กร All right, my สำหรับ mission ไม่เกิน ends ก็ here. จบรถแค่นี้ What was it you guys พวก were คือ planning ว่า to แผ do นจะอะไร next? ต่อไปอ่ะ Madam Jade said เจ๊ she บอก set จะ up เตรีย an มข้อ office ทำงาน for ไว้ให้พวกเรา us. แล้วแล้วก็ไปบอกเคาน์เตอร์หน่อยแล้วกันแค่ชื่อของคุณ And เจม just ก็ go พอ say hi to the ก็ receptionist แปลว่า and คราว drop นี้ก็ไป Madam Jade's คนอยากคนโต name. Assuming none of the big ones decide to trip you up again, of course. Good luck out ตัว there. นี้ฉันต้องไปเล่า I've ตัวเอง got a patrol to get ต่อ back แล้ว to. See ya, Mr. Lighthouse. แล้วเจอกันได้คุณประภาคารเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนนั้นเลยวะเช็คขึ้นมาเป็นปะ For malfunction reports, please proceed to Zone D. หักข้อกรณีไป For ที่โซน visitor ดีผู้ยื่น pre-registration, โบกก่อน please แบบ submit ออน the ไลน์ก่อน online form and expect a processing time of at least 3 business days. For lost items, please contact security at extension 114. Hi there. We are guests of Madam Jade from the Strategic Investment Department. She said an office was reserved for us. Understood. One moment, please. Guests of Madam Jade. Here it is. Zone G892, temporary office. Access code. According to the system, access to that office was temporarily locked by the Marketing Development Department for emergency debugging just moments ago. Lifting the lock requires authorization from a department head or higher. ใช้เวลานานแค่ไหน Let me check. 24 ชั่วโมงตามเวลา 24 system hours. 24 system hours? เท่าเลยไม่ We don't even have 4 hours เวลาแล้วหมดด้วยซ้ That's the IPC for you. ำเป็นเทคนิคการ A textbook example of petty office ง่ายและตรงไปตรง politics. มาจริง But this is just ๆแต่นี่มันจะตลก ridiculous. ร้ายเกินไปแล้ว A petty แค่ยัง turf ทำงาน war ออฟฟิ over ศก็ an ทำลายอนา office คต is ของ going โล to กใบนี้ indirectly destroy the Không phải future of nhìn an thấy họ entire đây nè. world. Looks like we'll Mà just còn have đi. to ask Jade to assign us another. We're out of time. We went through a lot to get here, and I'm not letting them stop us กว่า now. จะมาถึงที่นี่ได้เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ Let's try this instead. ลองอันนี้ดู Employee ID IPC MDD GL3 1545. Name Beatrice Melanine. Affiliated with the Marketing Development Department, Cosmic Big Lotto Division, Level 3 Project Consultant. My access permissions should still be dormant. I'd like to activate them. จากโครงการระดับสารสีเข้าถึงที่อยู่ช่วยยังไงฉันอยากเปิดใช้งานดิซิป Melanine? Oh, wait. 300 ลด The big lotto girl? That's goddess to you, the Lotto goddess. Listen up, Rookie. Citing Article 7 of the Emergency Internal Resource Allocation Regulations, during periods of cross-departmental collaboration, employees of Level 3 or higher from the originating department may apply to elevate their temporary venue coordination priority to the maximum. Now, type it in and give it another try. Clause verified. Temporary system authorization granted. อนุมัติสิชั่วคราวเรียบร้อย Force unlocking access การบังคับ to กด Office การใช้งานห้อง B703. B703 ให้ Please คุณ wait. รอสักครู่เรียบร้อย
นี่คือใบอนุญาตชั่วคราวของคุณ All set. มีการใช้งาน24 Here is your temporary access pass, valid for 24 system hours. Welcome, welcome back, Miss Melanine? 24 system hours. Whew, more than enough. What are you all standing around for? Let's go. What just happened? Are you really Beatrice Melanine? No way. It's just one of the many gigs I've worked. Hardly worth mentioning. การว่าเคยทำนั่นแหละไม่มีอะไรน่าพูดถึงหรอก But แต่ว่า I know you have a lot of questions, but the hallway isn't exactly the best place to chat, is it? This way, B703, right? ในทางนี้ใช่ไหมพี่จริง Back at my. this elevator's taking forever. How many floors does this place even have? The Lodestar Tower tops out at 6,622 floors. I'll never understand why they built it so ridiculously high. B703, this should be it. Finally, a place to catch our breath. So, you two, should we kick things off with a pre-battle briefing? Or would you rather get those burning questions off your chests? Before we begin, I have a question. From the day we met, your identity has changed constantly. President of Robocom, an employee of Parallax, a deadline-dodging comic artist, and now you're the IPC's lotto goddess? So, Miss Nylax, who are you really? Before I answer that, I need to ask you two one thing. You seem like a good person, I guess. But if you don't give us some straight answers, she and I are gonna have a hard time trusting someone who's always keeping secrets. The nice guy card. March. That's the highest praise I've ever received. It's fine. A trusting heart is magic. Since you're willing to trust me, I'll stop hiding things from you. I do juggle quite a few identities, and I'll admit, I don't exactly look like the most reliable person. But every single version of me is 100% genuine. I'm just glad these identities have allowed me to help my friends out when they're in a pinch. Little raccoon, there's something I need to get off my chest. Boss! ท่านประธานและก็อย่าไปทานสำนักพิมพ์ใจดำ Mr. Sunday tipped us off that there's some explosive news to cover. We came without a moment's delay. กันทันทีเลย Explosive news? สุดตะลึงอ๋อจริงด้วย Sunday and I have an idea on how to get an audience with our reader. มีไอเดียอยู่ Uh-huh. So, you want to blow the plain Arcadia Husk crisis wide open, using public outcry to corner the pro-weaponization faction. Even in my wildest dreams, I never imagined for Bobo Weekly would one day expand into interstellar reporting. So what are we waiting for? Let's drop this bombshell in every reader in Astropolis right now! รู้ตอนนี้เลยเธอจากโอ้จากไว้มานี่มันสุดยอดของสุดยอดของ Exclusive สุดยอดของสุดเด็ดเลยปูนี่เผยแพร่แล้วนะ Are we really gonna publish something like IPC higher-ups want to turn a planet into a weapon? What if Turbos gets stuffed into a courier box tomorrow and tossed into a black hole? Listen up, little dummies. If we don't hurry and get this massive scoop out, our newsroom in plain Arcadia is gonna get eaten by monsters and dumped into a black hole anyway. Remember the journalism principles I taught you? Don't write the news like some bone-dry fact-finding report. The headline has to be sensational and intimately connected to our readers' everyday lives. Shocking! Secret meeting of IPC execs. Save the planet into the ultimate weapon. Exactly. But the point isn't to expose the conspiracy. It's to shove the danger right in our readers' faces. They need to know that after Plain Arcadia falls, the world they live in will face the exact same threat.
Subtitle: Exclusive Insider Report. Astral Express tells all. A greater shadow looms over ใหญ่ Astropolis. กว่าก็คือข่าวสู่พันดารา I got it. แต่แล้วพ We วกเรา can สามารถ also ใส่ add a คำถาม poll โชว์ question to the article like, do you support in-campus rescue or weapon modification? สุภาพว่าในดับ Maximum ในบท interactivity. ได้ผู้คนจะได้มีส่วนร่วมในแบบรูปแบบเต็มพิกัดไปเลยโก้ Nice. ไม่เหลว Aside from our little Furbo's over-the-top clickbaity articles, we'll also need you to step in front of the camera for a few shots to boost the story's credibility. We'll aim to infect every social and news platform in Astropolis in record time with this news, just like the anti-organic equation did. เอาให้เหมือนสมการต่อต้านสิ่งมีชีวิตอินทรีย์ไปเลย Leave it to us Furbos. มาเป็นหน้าที่ของเราเถอะโบ Freedom of press. เพื่อสิทธิภาพสื่อและเพื่อไม่ให้บ้านเกิดเรากลายเป็นทัดยักษ์เรียบร้อย The news is out! The Furbos blew their entire marketing budget buying up prime ad space and sponsored trends across all platforms. Now, all we have to do is wait for it to gain traction. พวกเราเหลือเวลาเท่าไหร่ We only have 3 system hours left. ก่อนหน้านั้นเรา If we fail to make it before then, All right, my friends, let's not stare anxiously at the clock. This is the home of interastral peace entertainment after all. One system hour is more than enough for a message to burn from a tiny spark into a raging wildfire. given the endless roadblocks we faced so far, I'm having a hard time relaxing. Do you think the IPC's PR risk department will immediately take action and silence us? PR ขององค์กรจะเริ่มเคลื่อนไหวมาปิดปากพวกเราทันทีเลยไหม Miss March, please don't say another คุณมัด word, ขอร้อง because ล่ะ I think อย่า you พูด just อีเลยโป jinxed us. เพราะเหมือนที่กูพูดมันเป็นจริงนะโป That fast? เร็วเกินแค่นี้ได้เหรอ Boop. แต่พวกคนมีของข้อมูลท่านที่ The ต้องเล่น initial click and share metrics across all major platforms are skyrocketing. แอนกำลังพูดที่แท้แต่ว่า But none of the related discussion topics made it onto the trending list. It's like hitting an invisible wall. The IPC is definitely pulling the strings. พูดไม่ได้แล้วล่ะ What? Giving into despair already? Did you forget? Astropolis is home to more than just IPC employees, and not every employee is a puppet dancing on the IPC strings. Algorithms and push notifications are crucial, sure, but when everybody's safety and the safety of the entire universe is at stake, it's not just the algorithms alone that determine how the news การไม่กระ spreads. จายข่าวก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อัลกอริทึมหรือการเดินดับโพสแล้วล่ะ At the end of the day, the ultimate medium through which information spreads, terrified whispers, burning curiosity, the desire for the truth. ก็อย่าพิสูจน์ These will all run rampant in break rooms, cafeterias, and on commuter trains, all through the oldest and most effective method there is, word of mouth. ปากต่อปากจนมนุษย์ดาวอย่างบ้าค The IPC can bury trending searches and throttle notifications, but they can't wipe every private message. Nor can they stop people from wondering what if in the back of their สื่อสารส่วน minds. ตัวและไม่สามารถผ่านสีผิวพรรณในใจของทุกคนที่ว่าบ้าง All we have to do is make sure this first spark is bright and เชื่อว่า true. คือรับประกันว่า And the ประกาย little ไฟกลุ่มแรก Furbos have already nailed นี้ that จะสว่าง part. ใสและสมจริงพอซึ่งจุดนี้พวกเฟอร์บอยเราก็ทำได้แล้ว So, what do we do เรา next? จะทำยังไงต่อล่ะ That is a question the IPC itself must answer. The fire has been ถ้า lit. ไฟก็ถูก Putting it out is แล้ว their จะ problem. ดับไฟยังไงก็เป็นปัญหาของพวกเขา I guess the most dignified and foolproof approach would be to come straight to the source of the information and propose a ขอความร่ว partnership. มมือละมั้ง See? เนี่ย What บอก did แล้ I ว tell you? Esteemed trailblazers, ก็คือ this มัด March สวี 7th, ผมเองเอาเบิร์ด your old pal Albert. The แต่ higher-ups อย่าสุด have ช็อต seen ที่ the พวกคุณเพิ่งเผย bombshell ให้ออกไป news เมื่อบน you เห็นแล้วล่ะเขาว่าไงบ้าง described. เรื่องนี้แน่นอนว่ามีท่าทีให้ความสำคัญอย่างมากให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สุด
แล้วน่าพวกเขาเลยตัดสินใจจัด set up a special last ก็ minute ท็อป interview พิเศษ session ให้คุณพิ just เศ for ษ you ชมกับ at the ที่ Panorama โผพา Hall พลัง inside Lodestar Tower. พารา They want to โผ hear พา more โน about รา the situation in มาในหอ Arcadia เขียนบรรยากาศอยากฟังคุณเล่าที่สถานการณ์จริงของเพ firsthand เนีย along รวม with ถึ your งฟัง brain. ข้อเรียกร้องของคุณด้วยหูตัวเองอ่ะ This นี่ is เป็น a การ once ที่ in a หาได้ใหญ่ lifetime ที่ผู้บริหาร opportunity. ระดับสูงขององค์กรหรือไม่แต่ตัวแทนธุรกิจจากระดับระดับอื่นก็จะมาร่วมด้วยผู้สูญเสียไปหาผู้ฟังที่มีอิทธิพลที่สุดได้เป็นตนเลยก็ผมวันนี้ก็จะตีตัวสลับเข้าสลับการสัมภาษณ์คุณแบบพิเศษหลังจบด้วยคุณจะมาใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้ว Leaving already? No time to waste. I need to move ใช่ now. เนี่ยต้องออกเดินทางได้ไง Good luck. Panorama Hall โอ้พระ should come here. โอ้ So many screens. Welcome, Trailblazer. เดี๋ยว Pleasure to make your acquaintance. I am Yannick, assistant to the International Peace เป็นผู้ Corporation's ช่วย Board of ให้กับ Directors คณะกรรมการ and one of the บริหาร hosts of ข the ององค์กร Pan สินค้า Cosmic โดดา Trade และหนึ่ง Summit. ในผู้ดำเนินการประชุมสุดยอดการค้าแห่งแห่ง The news you posted on your personal media account has caused a massive uproar across all of Astropolis. I've been commissioned by the board to arrange a special discussion panel. I'd like to invite you to speak your mind without reserve. ขอเชิญคุณมาร่วมแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่จะต้องคุยกับ I คน have เดี to ยว speak ต้อง to คุยกับคน all ที่ these พร้อม people กัน at once. เดียวเลยเหรอ There's no ไม่ need ต้อ to ง be ประมาท nervous. ไปพวกเขาส่วนใหญ่ Most เป็น of แค่ them are ผู้ only here to ร่วม listen. เท่านั้น Everyone's closely following developments in planar Arcadia and the Veracity Husk. Your testimony will help them understand, and it will factor into any potential re-evaluation of the board's position. จะทำให้คนเข้าใจสถานการณ์ในประจันได้คณะกรรมการบริหารขององค์กรจะเป็นก็จะนำกลับไปพิจารณาเพื่อใครควรการตัดสินใจของตัวเอง If you are ready, คุณพ่อแล้ว please ตามผมไปยัง follow me to the central platform. การได้เลย Please try to capture people's attention and make the most of it. Today's meeting agenda is... No idea who called. Everyone, please quiet down. A messenger from Plain Arcadia, nameless of the Astral Express, is here. At present, aside from Zazad and Diamond, who are absent due to scheduling conflicts and other unforeseen circumstances, the heads of all 7 IPC departments have remotely connected to the Pan Cosmic Trade Summit venue. According to the pre-meeting briefing, our agenda today is an inquiry and statement of position regarding the Plain Arcadia Husk crisis. Don't seize this chance to get your demands across to these. I am sure you have all seen the news regarding the situation. I swear on the honor of the Astral Express that I am here to deliver a plea on behalf of everyone still fighting in Plain Arcadia at this very moment. I seek to invoke the power of the preservation to encanvas Plain Arcadia once more, buying us more time again. I hope the executives holding voting rights will consider the future of Plain Arcadia, as well as the worlds of all the envoys present here today. This is true. Let's start with this. The husk has been sealed within Plain Arcadia for over a millennium. Why did it suddenly spiral out of control? The Phantasmoon Games held in Plain Arcadia are in fact a ceremony designed by the Eon of Elation to suppress the husk. Unfortunately, despite our best efforts to stop him, Lord Ravager Asat Pramod managed to disrupt the ceremony. I understand your anxious, but I think you're being long. You're telling me that in 12 hours, the constellation star zone, where Plain Arcadia is located, will be wiped out. You're only...
I am not an expert on Leviathans. My conclusion is based on the calculations of Madame Pearl from the Strategic Investment Department. As the administrator of Plain Arcadia, her conclusion should be reliable. Unfortunately, neither of you are experts. Let me be ขอชี้ clear. แจงให้ชัดเจนเลยนะว่าพอโลกได้ตายไปนานมากๆแล้วตามที่คุณบอกมา By ที่ your เรียก own ว่าความ account, ผิดคดีนั่น Plain ก็เป็นแค่หนึ่ง Arcadia ใน is ส่วน nothing more than one fragment เศ of ษ its ซากของมัน core. เท่านั้น The แต่ technology การประเมินของ department's พวกนัก assessment วิจัย has และ concluded that เท the คโนโลยีระบุว่า IPC's cutting-edge เทคโนโลยีล้ำ technology สมัยของ is องค์ก more ร than สามารถควบคุมการ capable เคลื่อนไหว of ของซากเท controlling ว the ดาชนิดได้ activities of these หรือเข้าเปลี่ยนมาให้ bionic กลายเป็นอาวุธที่ remains. ทรงพลังที่สุดของพวกเราได้ด้วย As for the people ส่วนคนที่อยู่ใน there, นั้นก็เป็น they're collateral แค่ความเสีย damage. หายข้ามเคียร์เท่านั้นแหละ You can't do การทำให้เกิด business without มีที่ไหน taking เกิน any กว่า loss. ที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย Mr. Taravan, คุณทำว่า what are you saying? เราพูดอะไรกันแน่ If you ถ้านำ adopt ข้อ the เสนอจากแผน technology วิจัย department's และ proposal, นี้มาใช้ wouldn't you be abandoning Madame กับ Pearl ผู้รอดชีวิตไปไม่ใช่ along เหรอ with all the survivors? Isn't Plain Arcadia part of the IPC's trade network? What happened to the spirit of preservation the IPC preaches? You've just told every trade ambassador in this room that the IPC's protections and treaties are worthless the moment disaster strikes. ผมขอและได้ลงนามเป็นพันธมิตร Esteemed ambassadors, I ask you, when the next disaster descends upon your world, can you trust this person standing before you to เลิกปลูกปรับเพื่อพวกนี้ไม่กล้าเชื่ออยู่แล้วแล้วพวกเขาก็ไม่มีทางเชื่อด้วยพวกเขามาทำธุรกิจพวกเขามาขายแรงงานทรัพยากรที่มีจากบ้านเกิดของเองพวกเขามาใช้เรื่องของโดนดาเพื่อแลกเปลี่ยนได้กับเม็ดเงินมหาศาลนี่แหละทุกโลกของการค้าต่างก็มีความเสี่ยงที่ตัวเองต้องแบกรับทั้งสกรามต่อการต่อต้านสิ่งที่มีคาร์บอนดิสองค์กรให้การสนับสนุนที่จำกัดกับพันธมิตรจีนแต่องค์กรไม่ใช่ที่อื่นเองที่ต้องคอยตามรับตาเช่นกันนะ What is Mr. Taravan saying? That's quite enough, Taravan. You've made it all the way to board director, yet you seem to have more professional discretion back when you were hauling materials for the business. Feeling amused? You lot are pathetic. Weaponizing the husk is the most effective and technologically sound solution to the crisis right now, bar none. Representative of the Astral Express, you should be well aware that the Strategic Investment Department's proposal has one fatal flaw, and canvassing Plain Arcadia merely hits the pause button on the crisis. It doesn't end it. When the scene completely fails, not even shattering all 10 cornerstones would buy the 10 Stonehearts a single second of breathing room. How do the Strategic Investment Department and the Express plan to respond when that... Alternative plan or no? I have to ask. Is there really zero risk in turning an eon's fragments in risk? Of course there's a risk. When it comes down to probability, you don't expect me to explain the technical details right here, do you? Yes, it comes down to probability. You may think that a chance buried several decimal places deep is effectively zero. But have you ever faced an enemy that can truly manipulate probability? I have. Lord Ravager Sapkamat. He can make guaranteed hits miss their mark and turn a 1 in a million disaster into an absolute certainty. You think the risks are under control, but against him, or another higher being like him, you certainly can turn a blind eye to the odds and hit that weaponized button. But when that probability turns around and devours you, will you be ready for it? Fair enough. I've heard all I need to know regarding the Plain Arcadia issue.
คุณได้เข้าสู่ฉันสรุปการเข้าสู่ภาวะเท่านี้แหละ Bad Zazad and Diamond didn't show up. I'm guessing they already knew how this discussion was going to end. Congratulations on getting your wish, Miss Trailblazer. The discussion was quite lengthy. Let's take a break. We actually convinced Mr. Harita? I understand. In certain moments, a matter of life and death can carry the exact same weight as a speck of dust until the dust settles. But the truth is, you've been fighting for the right cause, and you succeeded in moving it forward. Hey, remember your old friend, Albert? He's been following the summit from start to finish. Perhaps during the break, you could head over to the Keeping Up with StarRail studio and update the audience on the results of the discussion. True. I promised Albert I'd record a segment after the summit. The court of public opinion is a battlefield, and seizing the initiative is crucial. Keeping Up with StarRail reaches an audience far beyond Astropolis. It broadcasts to the entire cosmos. It's a prime opportunity to make your voice heard and leverage media influence to pressure the IPC's decision-making process. This ring platform we're now standing on branches out in 3 directions, leading to different functional zones within the Lodestar Tower. The Keeping Up with StarRail studio is right over there. If you'd like to head over, simply operate this rotary dial and the path will open right up for you. The boss of the Strategic Investment Department is not going to show either. They might need to be careful about the optics because of Pearl, from what I heard. Before I head out, I should tell March and the others the good news. Better not keep them worrying. Oishii. ใกล้จะสำเร็จแล้วหรอเก่งจังเลย Finally, I can take a breather. Next up, Albert's interview. Here we are. The station. Seems like there's nobody around. Are you the Trailblazer? Hi. Looks like the summit talks have wrapped up. Here for the Keeping Up with StarRail interview? Oh, right. Well, tell you what. Why don't you take a seat in the studio before the interview starts? See that control panel over there? Just give it a press, and the studio will automatically rise up. This must be the Keeping Up with StarRail studio.
right? Just how many show studios do they... Whoa! It's great to meet you, Trail. Albert isn't อัลเบิร์ต coming? ไม่มาแล้วเหรอ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกไอ้ต้นในการนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว Well, since you broke that massive scoop, he's got a ton of big shots to interview. Tight schedule, heavy workload. You understand, right? Right? And, why don't we go ahead and start recording? She, nameless of the Astral Express, the hero who saved Am for us. Huh? And now, for the crisis is written, Plain Arcadia. She braved Astropolis, delivering an impassioned speech at a star-studded pan-cosmic trade summit. How will her voice influence the direction of this summit? What destiny awaits Plain Arcadia? Dear audience, please welcome today's guest on Keep Up with StarRail. First question. Just what kind of impact did the Veracity's husk make on Plain Arcadia? I heard the Strategic Investment Department did massive reconstruction work there. Does that mean all their investments went right down the drain? You make a great point. Whatever's going on over there, at least one thing's clear. Retirement-related investments have definitely gone down the drain. Why do you ask? Well, an apocalypse obviously tanks everyone's life expectancy, so healthcare brands have absolutely no future. Seriously? What are you doing? You need to take this seriously. In my hosting experience, a whole show without a single laugh is a complete train wreck. We're talking about the existential crisis of an entire world. This isn't keeping up with StarRail's style at all. Would Albert really hand over the hosting gig to a bird like you? Tell me, who sent you? Miss Nihilux! Good news! She just sent us a message! Old Mr. Arita has been won over! He's going to vote for in Canvas! Isn't this all a little too easy? Was that a bad thing? Oh, come on, don't be like me. I really don't want to play the Jinx anymore. All right then, March. Congratulations! Furbos! You scared this Furbo half to death. Evil boss, don't just start screaming! My little Dumbos! Get online right now and pull the search volume for the keywords Summit, Astral Express, and Plain Arcadia. Huh? Well, what for? In my experience working at the IPC, you can never be too careful. They invited Little Raccoon to present her case at the summit. Even if they don't publicly announce the voting results, they can't stop curious outsiders from driving up the search volume for related info. Beep boop! These keywords are showing absolutely zero search fluctuations! The search volume is so low, it's sad. Oh, I've got a bad feeling about this. Right, let me check the scheduled meetings for today.
Look at this! Today's reservation record for the Panorama Hall says closed all day for internal equipment maintenance. What do you mean, closed all day? Isn't she supposed to have an interview there? I see. You've got some nerve, Oswaldo, to pull such cheap stunts before a magician. Magic? Yeah. An elaborate high-budget display of commercial magic. Its goal isn't to solve the problem, but to buy time. Using a highly convincing executive debate to stall our protagonist, tricking her into thinking hope is just around the corner so she'll quiet down and wait for the outcome. Brilliant! Absolutely brilliant! I was starting to think this little performance would drag on boringly until the end of the world. You old creep. You knew? Watching smart people walk step by step into a huge glaring trap is way more fun than pure destruction. So, how much time do you have left to write a slightly less embarrassing ending for this farce? An hour? Or only the relentless countdown to detonation? I need to message her right away. Miss Naya Lux, where are you going? I'm coming with you. No, March, you stay put. The marketing development department might be keeping a close eye on anyone going in or out of this room right now. I'm not part of the express crew, so I won't draw as much attention. Besides, I've got Beatrice Melanine's ID card here, so slipping in and out will be easier for me. Huh. Right. Mr. Asat Pramod. Since you enjoy being a spectator so much, why don't you step onto the stage yourself? See firsthand how this farce you indirectly started goes completely off the rails. You don't look so good all of a sudden. Are you hired? You all teamed up to play me like a fool. Uh-oh! Mission's a bust! I've gotta stall her for as long as I can, or I'll end up like Mr. Albert! Okay, พูดได้ละโอเคต้องเป็นคนสั่งขอโทษผมรู้สภาพ Sorry! โอเคพนักงานตัวเล็ก I'll tell you everything. เขาบอกแค่ผม I'm just a lowly grunt in the marketing development department. They promised me a promotion and a raise. Actually, promises going anywhere. They locked down the entire studio and the corridor leading to the panorama hall. The doors won't open for anyone until the scheduled time. Fine. They went through all the trouble to set this up. I might as well grace the stage and crash the show. เสียอะไรนะมีคนถูกจับก่อนเหรอใคร
ใครนั่นน่ะอัลเบิร์ตเดี๋ยวผมอยากให้คุณมาเห็นสมัคร I don't want you to see me like this. Sorry. I knew they were just using it. แต่ผมก็ยังโทรไปอีกผมไม่เป็นคนที่ขาดโทรตาขาดจริง They locked the doors. ๆเอาเราประตูหมดแล้วมี Do ที่ you ออกไปจาก know ที่นี่ไหม another way out of here? ผมรู้มีช่องทางเดินสำหรับเลิกงานอยู่ตรงสตูดิโอนี่เอง right in the corner of the studio. Found it. เห็นไหมน่ะ I'll give it 2 ผมให้เราแบบ passcodes. คุณไปส Once อด I'm ชุด in, เอาเสร็จ follow แล้วมา the เดิน path, ตาม and you'll be ทาง able นั้ to น bypass เดิน the ทุกฝ่ายร้านหลัง lockdown and come right behind the panorama เดิน hall. หน้ามาได้ Hurry up and go. รีบไปเถอะต้องหอมเอาเบิร์คนนี้นะอาจารย์กรมขันได้สบายดีนะ I'm out. Take care of yourself. สลับตัวนี้นะกันนะต้มอันนี้ก่อนมันอาจเกิน4 ชั่วโมงไม่ได้ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวก็ต่อWhat the heck is this big donut? Gravity seems to shift around this circle. I wonder what'll happen if I jump into another bubble. Is this the hall from earlier? Calling protagonist! Calling protagonist! Miss Nihilux? Yes. What are you doing here? I'll grant you access to all the doors locked. Let's meet up in the next room. How did you do that? Never mind. Doesn't matter. The IPC security is a joke. A cheap but effective trick. What is this place? Who the heck let her out? Were we supposed to stall her for at least 1 system hour? What happened? Let me check the access logs. The locks were overridden. Who did this? That'd be me. I did it. Someone gifted me a tiny data slice. Said it'd take care of a lot of headaches. Stellaron Hunter Tech. Pretty impressive, huh? Are you a Stellaron hunter? Oh, no. I'm your colleague, Beatrice Melanine. Haven't you heard of me? Melanine? Isn't that name from almost 50 years ago? Enough chit-chat! Call security, now! Are we going against the nameless? Aren't they partners with the Strategic Investment Department? Quit yapping! You have one job. No orders. That's a wrap for your show. Now it's my turn to take the stage. Hold your horses, protagonist. It's not your time to shine just yet.
these small แบสเซบัส fries? เซอร์คนนี้ปล่อยให้คนอยู่โชว์ปุ๊บลง Let someone with a big appetite gobble them up. เธอ What the heck? I will. Hello. Please support the IPC. Oh, for the Amber Lord. Out of my way. Get lost. เฮ้ยพอนตายซะตาย Slack off once in a while. It's good for your health. ตายนั่นแหละมากนั่นแหละAll right. That takes care of that. As satisfying as it was fighting our way through them, the problem we're trying to solve still remains. You know, those fakes in the meeting were a bunch of nobodies with zero actual pull. Oswaldo, the mastermind behind this whole farce, is still hiding comfortably behind the scenes with no intention of showing his face. We can't let him or any of those other high and mighty executives keep stalling us endlessly. Got any bright ideas, Miss Nihilux? I noticed you've been holding on to a pretty dangerous trophy. Forgive me for taking the liberty, but I brought it along. ต้องการจะทำอะไรเนาะฆ่าพวกมันให้หมดหรือว่าให้พวกมันหมดหรือหมดตัวดีล่ะ Just look at this. The severed head of a Lord Ravager, and it still talks. I guarantee you, shoving this in their faces will shock them through and through, more than some distant husk breaking its seal ever will. I like this idea. ฉันชอบเหมือนกันไม่มีใครชอบหรอกก็ชอบเหมือนกันนะไอ้แห่งนี้อยากไปทำเอามือเล่นอะไรกับฉันฮะThe executives all logged off early, huh? With them out of the way, the mission's basically complete. What happens next depends on how long the fake host can keep her distracted. Off the record, don't you folks think I'd be a pretty convincing Taravan too? When it comes to being a gourmand, I could give the real Mr. Taravan a run for his money. All right, sip it. If word of this gets out to you, you'll be packing your bags by tomorrow morning. But Mr. Yannick promised us whatever said during this summit won't reach a single ear outside the panorama hall. Oh yeah? Are they really that confident? คาเฟ่ได้แล้ว Yannick, you sneaky little bastard. Point every single camera at me right now. I want my face broadcasted to every single screen in Astropolis. Miss, please don't get so worked up. I tried to present my case calmly and peacefully, but all I got in return was mockery and humiliation. If the news of Plain Arcadia's impending destruction is too far removed from your daily lives to pique your interest, then how about this? The severed head of a Lord Ravager. Every time it rolls, it brings incalculable variables and trials to an entire world. Care to test your luck? Will disaster befall you? Or you? Or every single one of you? Oh, I've heard the crew at the Astral Express are all honorable, righteous nameless.
ใช่ไหม Would you? ทำจริงนะเว้ย Even if you do resort to violence, Astrapolis has its own superhero. อยู่ I've ทีนี้ already จะ seen มา the หา White ข่าวแล้ว House. เดี๋ยวเขาก็มาช่วยพวกเราแล้ว You'll be here to save us any second now. Pathetic. น่าสงสารจัง It ดูเหมือนพวก seems นาย you จะไม่เข้าใจ neither พลังของเรา comprehend พวก the เราผ่าน power of a Lord แต่ยังไม่รู้ Ravager, ที่แค่ต่อย nor เฮียตัวจ know ริง how to สม treat เกีย a รติด้วย true hero with the dignity they deserve. เรื่องจริงไม่ได้หาถือระเบิด A มา true ตะโกน hero ว่า doesn't hold a bomb What, the and Lamborghini threaten to dog? blow the entire place sky high. มาแล้ว Again. เดี๋ยวนะ It's a real ก็จะ shame. ได้เข้าสู่สุดที่ฉันได้รับในครั้งนี้ Received คือ a เขา top จะไป priority directive. ที่ประชุมให้ที่การโดย Eliminate ไม่ the ถึง threat to เรื่อง the วิธีการ venue. เข้ามาเลย I know I'm รู้ว่า no ฉันไม่ใช่ match คน for คุณ you. แต่นี่คือหน้าที่ของฉัน This is my และเป็นเห duty. ตุผลเดียวที่ฉันสูญ The ชุด sole พนัก reason งาน I wear this power armor. I have to ด maintain ร the ศาสตราของนคร peace พัน in ดารา Astropolis. เขาจะคือผู้พิทัก I ษ์ am the honorary เขาสรุป security ที่ officer. ฆ่า Light. เอกก็ไม่ยอมเหมือนกันหรอกที่ภาพนครพันดารา Since when has Astropolis ever known peace? I once เคยได้ยิน heard ว่า a เรื่องหนึ่ rather งว่า amusing อันนั้น joke. เป็นแค่ฉากหน้า The preservation is nothing แล้ว but a facade. เขาคือฝ่ายสำคัญในความร่วม Fell สา from หา grace ages ago, and the IPC is actually a faction of the. But seeing it พอ for มาในวัน myself นี้ today, ปากกว่าไม่ it เท่าตา turns out it wasn't such a joke after all. There เพราะ is ว่าที่ใต้นครพันดาราก็มีอสูรโบราณความโลภ slumbering right beneath Astropolis too. What kind of nonsense is that นั่น thing ผู้บ้าของ spouting? มันน่ะแกจะเลย It's okay. แล้วพวกน่ะไม่มี Don't ทาง panic. เข้ามาใน It is impossible for a Lord เข้ามาใน Ravager ได้ to เลย breach ได้หรอก Astropolis. Do it, Lighthouse. เดี๋ยวมึง Take them all ฆ่า down. จัดการพวกมันให้หมด All lighthouse units, assemble. หมดเชย You แยะ people have truly pushed me to my limits. I choose you. Since my warnings are falling on deaf ears. Captain. You shall be โอ้ยยูกาลิสหัวไหมหัว lighthouse units, assemble. เฮียดาเมจบ้าแล้วไม่ดีหาย Since my warnings are falling on deaf ears. Destabilized. Yield to justice. Fiends or devils, I'll crush them all. Enema, Hades. ไม่ได้ติดตัวด้วย Are you ready to face the risks? ก็ถือกันโอ้โห That will พอ do. ได้แล้ว Mr. Arita wishes to ถ้า speak อยากจะต้อง with you ไป two. พูดคุยด้วย What an ที่ absolutely จะเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ย spectacular มดี show, นะ Yannick. อย่างนี้ Mr. Kenneth? ทีนี้ Trailblazerแล้วก็ Madam Ninox. เนี่ยนะ Or perhaps I should call you คุณ Madam Beatrice เบทริส Melanie. มิลิเนเดีย I am here to เพื่อ welcome ขอ you ต้อนรับ both ทั้งสอง with คน the ด้วยความเคารพอย่างสุด utmost ๆโปรดตามฉัน respect. คืนนี้ไปที่สกายคอปเถอะ Please follow me to the elevator. We are heading to the Sky Call area. That is Mr. ที่นั่นเป็น Arita's ที่พักส่วนตัว private ของ residence. ริ It ต้า is มันทั้ง secure ปลอดภัยและ and เงียบสงบ quiet. เขา It is ตัดสินใจ there ทาง that he นค will รเป็น decide เรีย the จากที่นั่น future เอ of ง Plain Arcadia. Please allow me to เจ้าขอที่ solemnly ใจนึกขอ declare. ท่าไปถูกไป I และขอส swear บายด้วย upon the กายา Amber ประสิทธิ์ Lord, ของรา the ชาแห่ง upcoming meeting has ว่า no การพบปะที่ prearranged จะมาถึงนี้ไม่มีการวาบนละครต่อตาใดๆดูหน้าเท่านั้น Father is already พ่อรู้ aware เรื่อง of ความ the เคลื่อนไหว commotion บนที่ here แล้วถ้าอยากจะพบ and เจอ wishes กับ to คุณ meet ทั้งสอง with ค you นด้วย both.
So we really did have to tear down the stage and blow the roof off just to get the boss's attention. ส่งเสียงไปถึงเบื้องบนได้ Lead the way, ท่านทำไป Mr. เถอะ Butler. คุณพ่อบ้าน Please โอ้ follow ตา me. ใช้มาได้เลยโอ้แม่นหาอะไรตัวนั้นที่ปากคิวกูนี่กูต้องไม่80กูยังจะโดนหนักขนาดนี้เลยเหรอไม่หัวไม่หิวให้เลิศเลย Where are we? The entrance to the Cloud Peak Sky Call area. Nice view, isn't it? From up here, all of Astropolis is laid bare, stripped of its secrets. Not many are privileged enough to enjoy such a view. In the entire IPC, only 7 individuals hold this honor. ถ้าวันนี้ยืนเฮ้อขึ้นมาอีกนะขอโทษค่ะ Make that mine. I'm here too, even if I am just riding your coattails. Let's not get ahead of ourselves. The guest or the main course? Most people don't know which category they fall into until the moment they reach the table. If you would both step onto the platform, should you experience a touch of vertigo, please don't be alarmed. พระเจ้านี่เราอยู่ในอวกาศแล้ว Did I just get sucked into the sky? We have พวกเรามาถึงแล้ว arrived. นี่เป็นใครเลยนี่ Father, คุณพ่อ I have ผม brought จะ them. พาคมมาแล้ว Let them ให้พวก approach. เขาเข้ามาสิ You are เธอ dismissed. ออกไปก่อนได้เลย Children need เรื่อง not ที่ be จะคุยต่อ present จากนี้ for ไม่ what ใช่เรื่อง comes ที่เด็กควร next. จะมาอยู่ฟันด้วยแต่มึงหน้าเด็กเหรอวะ Ooh, is it going to be R-rated? แต่น่าแส Too ดง bad we're พวก on เรา a กำลั tight งรีบนะ schedule. There's less than a system hour left before you cast that crucial vote. ตามเวลาระบบแล้วนะ Clock is a ไอ้ ticking, บ้าเราเป็น Mr. เงินเป็นทองนะ Orida. You really should คุณควร invest ต้องหา in ใน a การ better ดีให้ตัวเอง watch, สัก Miss เร็วระดับคุณ Valentine. เลยนะไม่ได้ยื่นแล้วเคยอยู่ในไม่ใช่เหรอ We all know รอ Louis ฟี Fleming ใช้ only เวลา needs ตัดสินเพียง 60 60 วิ seconds to เรื่อง make นี้ a ทุกคนรู้ decision. กันดีอยู่แล้ว You're Like, notไม่ใช่ Louis หรอก Fleming, though. Everyone also และผมก็รู้ดี knows ว่า that แม้ even แต่ the ถ้าประธานเองก็มี chairman การ can't ตัดสินใจของ change ตา a เท่า decision made by all Orida. Indeed. ถูกต้นคนสมัยนี้มันจะคิดว่า The younger generation อั seems ต to เพีย think ไม่ the จำเป็นต้องหยิบ Autopia มา case พูดถึง requires no แล้ว further discussion. I, เดี๋ยว however, ฉันขอ have ส my รุปความเห็นไว้ก่อน reservations. เพราะฉันไม่พอใจแผนการทด Find สอบ both แบบใน of ต the อนนี้ current เลย proposals lacking. ไม่พอใจเลยเหรอ Oswaldo is ออส capable โบ and มีความสามารถ ambitious. มีความทะเยอแต่ก็ He ยังเป็นเด็ก remains a ความคิด child. ความอ่านยังอ่อนหัดไปบ้าง As I diamond. ส่วนไดมอนด์ His ความคิดความ mind อ่านเป็น is far more ผู้ใหญ่ mature กว่า than รูป his ลักษณ์ภายนอก appearance มาก suggests. แต่การเป็นผู้ใหญ่เกินไปมา But ก็เป็นเรื่องแย่เหมือนกัน Being overly calculating can sometimes be a detriment. My duty หน้า is ที่ to ของฉัน select คือ a เลือกผู้ successor สืบ for ท the อดให้ IPC. ก่อนพวกเขาสองคน Their ยังมีประสบ credentials การ are ณ์น้อยเกิน simply ไป too ที่เอาเสียงโหวต shallow จาก to ฉันไป claim ไม่ได้หรอก my vote. And so, เพราะอย่างนั้นส Trailblazer, เตล I am in need of a third option. A third option? I've been observing ตั้ง you แต่ ever ที่คุณ since เข้า you สู่ set ใน foot กอง in พันดารา Astropolis. ฉันก็จับตาดูคุณมาตลอด Hustling and making เป็น your มาคุณ voice ทำ heard. ทุกวิธีทานท่านนิ่งนอนส่งเสียง You're เรีย just กร้อง like เพื่อ Louis ตัวเองเหมือน Fleming กับ during วิ the นิส founding ที่เริ่ม years. สร้างธุรกิจไม่มีผิด Now, ต่อจากนี้ฉันจะให้เวลาคุณหนึ่งนาทีคุณสามารถเล่าเรื่องของตัวเองได้เต็มที่ tell me your ตราบใด story. ที่มันน่าสนใจพอ If it คุณ proves ก็มีโอกาส compelling ได้รับ enough, การสนับสนุน you จากฉัน might just win my support. This way, พอ I ทำแบบ won't be นี้ตัด forced ถ้า into อาริต้า a ก็ไม่จำเป็นต้องมี binary ถูกบีให้ choice. ในเส้นทางใดทางหนึ่งอีก And you get และคุณก็ exactly ได้ what you จะได้ want. ดีสิ่งที่ต้องเองต้องการ Win-win, เรียกได้ว่าได้ as they ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไงล่ะ I don't ฉัน care ไม่สนว่า about the ก็จะมีข้อเสียอะไร IPC's แบบไหนแต่ฉัน twisted ไม่ต้อง logic. แต่ฉันต้องการคะแนนโหวตใน I มือคุณ need your vote. Listen มาให้ดี closely. ก็แล้วกัน I'm not here จะไม่ to เล่าเรื่อ tell ง stories. ราวเพราะเรื่องเล่ามัน Stories ก็แค่ are just word เกม games, การใช้ and ภาษา they มันไม่ won't ได้ stop the ช่วยหยุด imminent ให้คุณ threat ฆ่าจากปาก of the ของคนร้าย harassing breathing แค่ down จะจ่อ our ถึงตรงหน้าได้ necks. หรอก
If you think incanvassing is just stalling for time and weaponization bears too much risk, then I'll give you your third option. The first signs of the war along the eons are beginning to show. I believe this is why the IPC has been positioning itself here for years. When I saw the Phantos Moon at its fullest, I became even more certain. This ceremony to commune with the Eon, whether genuine or not, but what's important is that you make your own decisions, such as whether you'll take part in these grand games. Return to whence you came. As a supplicant, I shall restart the Phantos Moon Games. I'll gather our wish power, seek an audience with Aha, and use the Elation's authority to suppress the husk, just as it was done countless Amber eras ago. But for any of this to work, Plain Arcadia has to survive. And what makes you think the ever-fickle Aha will simply grant you a wish? Right back at you. What makes you so certain Aha won't take my side? Fair enough. I don't make a habit of dealing with eons, so I suppose I have no say in the matter. Louis Fleming is. 60 seconds are up. Chairman, the decision is yours. ไปกี่ผ่านแล้วล่ะ How many Amber eras has it been? เพื่อนเก่ากลับมาแล้วงั้นเหรอจะพูดอะไรหรือว่าตอนนี้ควรจะอยู่ในฐานะอะไรขอแค่เจ้าของเรื่องยอมรับข้อเสนอของเด็กคนนี้องค์กรจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะงั้นบอกฉันหน่อยสิว่าคุณคิดยังไง Do you really need to ว่า ask? จะคิดยังไงอีกเหรอ When have I ever opposed any of Akivilli's ideas? The answer is approved. The writing is on the wall. It's quite obvious whose side I'm taking. งั้นก็เช่นเคยขอให้พวกคุณโชคดีแล้วกันอรุตา Yes, sir. รับทราบ By the sacred พระ authority อำนาจศักดิ์สิท bestowed ธิ์ที่ upon ชา us แห่ by ง the อภามอบ Amber, ให้แก่เรา the แผนโครงการ traditional นั้นได้ project ตัดสินใจแล้ว department has reached a decision. We cast our ขอ vote มอบ for โห the วตนี้ Astral ให้กับ Express. SFF เพื่อผลิตแพนดาคิเดียในภาพ Canvas ว่า Plain ใน Arcadia เล่นเกม and จักรยานใหม่ restart อีก the ครั้ง Phantos Moon Games. Thus, it is settled. The will of preservation shall be made manifest. Ahatopia will be preserved. Citizens, she has carried out the petition as promised. Now, I shall guide the power of preservation. I will do all I can to paint and recreate the miracle. As for me, I can't believe I'm working with the IPC. Whatever. Miss Himiko! เรือถอยแล้ว No. Perhaps we don't need to head to the tavern after all. The series of tremors have now subsided. Tentacles surging from the fissures have vanished too. It's her. They actually did it. I am delighted to deliver the good news. The reenactment of the world in Kansas ritual was a success. Plain Arcadia has survived its most precious hour.
นี่หรอไม่กินข้าวกับน้ำตาลมาท่านชายเธอได้เดินทางมาถึงบริเวณรอบนอกกำแพงสแต็กของอัตเพียแล้วตู้กวนชนะที่3ทีมถ่ายทอดเพื่อเชื่อมการสื่อสารระหว่างเพลงกับนครพันดาราและเอาคำถามท้าทายกับสเตลและเป้าหมายขั้นต่อไปมาด้วยเดี๋ยวตัวให้พร้อมเกมจะพยายามคัดชายจะเริ่มขึ้นแล้วอุชิบะได้แล้ว As you wished, the Amber Lord has protected our I'm sure you two have private matters to discuss, so I won't intrude. But before I take my leave, the IPC has one final request. Please leave that guide to us. The Lord Ravager's head is far too dangerous. It needs to be properly contained. Let's do as he says. This old gentleman is trustworthy. Besides, I'm guessing you must have a mountain of questions right now. And having a third wheel around when we clear up all that confusion would totally kill the vibe. Miss Trailblazer is gone. Will everything she claimed actually come to pass? She will do it. She has to. Oh. Why is the air in this room suddenly thick with conspiracy? Could it be that someone struck a little side deal under the table? Times change. The IPC may no longer be the support team, but we won't abide the slander of a pawn of destruction. Your accusations of Dark Tower certainly pique some interest. And from none other than the subject of those rumors herself, the Leviathan of Sharp you spoke of. She's here. What do you intend to do with the dye, Miss Yabba? Can't you guess why I want to? Hand it over to my house at San Diego Sciences Institute. I'll take the scalpel to it myself, dissect this hand soft full of conspiracy theories, and devour the knowledge of all wars. Every last crumb of it. Finally a breather from this monumental crisis. I can now rest. I'd love to say that, but you're not going to let me off the hook, are you? Relax. For the moment, at least. We have plenty of time. Enough to find a nice, quiet corner, sit down, and talk things through. But before that, you just pulled off something massive. I'm sure you have countless messages from people waiting to congratulate you. You should probably answer your phone first. Si โวบอกกูกินจนเละหมดมางั้นกินจนเละหมดก็ดูไปเที่ยวก็ได้ก็ถึงอย่าลืมว่าเนี่ยหาพ่อบูล่ะ
เยอะจนเลยข้อความเนี่ยมาเลิกเกมจะไม่อยากครั้งสุดท้ายด้วยเดี๋ยวกันในพลาสเตย์กับชาวบ้านเขาต้องรบกวนแล้วล่ะที่ว่าจานี้นะก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน Miss Nihilux, it all comes back to you again. Where'd she go? หายไปไหนเนี่ย Darn it! ฝ่ายนั้น I คงไม่ได้ห slipped นีไปหรอก up. นะ Did she make a run for it? สวัสดี Hello. สวัสดี On behalf of my client, Madame Nihilux, จะขอ I เป็นตัว am แทน here ของ to ลูกค้า deliver ดี an นั้นเพื่อมาแจ้งแนะ invitation นำ for โปรเจกต์นี้ tonight. เรา Now เป็นการ playing เปิด the เสียง audio สั่ง message. เชิญ Hi, little raccoon. I'm really sorry. Every time I try to bring up my true identity with you, some unexpected little hiccup gets in the way. Maybe this is just my lot in life. Watching you happily เธอ catch ต่อ up ข้อ on ค your วามก็ดู messages. มีความสุขสักขนาดนั้นฉันก็เลยคิดว่าอย่าเพิ่งไปรบกวนความสุขจากฉันดีกว่าแต่นี่เด็กเคยทำอย่างนี้ก็ต้องแชร์ให้เป็นเรื่องราวเรียบร้อยเหมาะสม earnest answer. So ฉั I น made เลย a จะเอาตัวที่ธ reservation นา at คาร the ดักก้าไว้ upside ที่นั่ง down วิวดีทีเดียว restaurant. ขนมก็อร่อยใช้ The ได้ view เลย is ล่ะ nice and the desserts aren't half bad. Some เรื่อง stories บางเรื่อง are น่ะ best เหมาะ told จะเอามานั่งจับ slowly ของคุยกัน over ดีๆตอน clinking ที่เครื่อง glasses นุ่งวายจบ once ลง the และได้ dust ดื่ม has ชา finally แก้ว settled. กันมากกว่าจะรอ I'll อยู่ be ที่นั่ waiting น there, และขาดความ ready จริง to ทั้งหมด tell อ you อกมาแบบไม่หมด everything. เม็ดเลย Make sure to be there หรือ on มาตามนั้นให้ time. ตำรานะ Sheesh. Way to leave me hanging. ล่าสุดเทเลพอร์ตแม่นเลย Nihilux should be right around here. นี่นะ Gotta find a way to turn these tourists into my I เมื่อกะ knew แล้วเธอ you'd ต้องมา come. So, what did you have to say? I didn't mean to keep this from you. But the comic artist thing is just a cover. When it comes to my true identity, Hey, my eye! you can call me Aha. To you, my dear audience, I dedicate this performance. I wonder, did it break? If it didn't, that's exactly how it should be. Because the grandest act of the play is only just beginning. It's a past I can barely stand to look back on. A wrong turn I took when I was young and foolish. Those days entangled with the gods. A swirling blur, peach pink and blood red. Looking back on it now, it was an absolute nightmare. But now, for the sake of the entire universe, I am the master of Fantasia, the one who mourns, the murderer of all certainty, and the false sovereign of all theatrics. The first fool and the original actor. Dear audience, the stars are silent. But I declare, let there be laughter! ต่อแล้วนะจ๊ะ โอ้ จบแล้ว3 ชั่วโมงกว่าๆกดล็อกใช้เล่นอีกถูกแบบหน้าฮะแต่ยังไม่เล่น
แพทนี้ก็รู้แหละจริงๆมันก็คนบอดสปอยแต่พีโอต่อแพทนั้นมาแล้วก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าสกินสวยนะโอ้เอ็ดโอ้ก็ถือว่ามันเปิดบมมาเกือบจะเยอะนะก็นี่แล้วมันสปอยมาแล้วว่าตอนนั้นมันเป็นเทพดาราพีวีแต่คณะก็คงรู้แล้วแหละแต่ที่ช็อกก็คือตัวมันอ่ะมันไม่เอาสกินนะมันเอาสกินใหม่ให้ใครเปิดใส่ดีนะอันนี้นิวน่าสนใจนะถ้าอย่างนั้นก็คงน่าจะฟาร์มปิติสุยาเลยมั้งคือแท็กหน้าก็คงไม่สุ่มใครด้วยอ่ะน่าจะดอแล้วต่อให้มีตัวรีดาน่าสนใจก็คงไม่สุ่มอ่ะไปรอนี้ฮีรัสอินเดียเลยอ่ะแต่เนี้ยต้องเอาลิงให้ได้ลิงกับไอ้อะไรวะลิงกับประจำตัวต่อไป30จำได้อยู่10 5 10 30ออกมาเธอใช่ก็ยังไม่ออกก็โดนสัก70-80 โลแหละเดี๋ยวโลกนี้ไม่นานมากถ้าจะให้ต่อก็ได้แต่ว่าคือถ้าผมอ่านด้วยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้อ่านประมาณครึ่งนาทีคือเรื่องเนี้ยมันแค่ปูทางในเกมตอนสุดท้ายไงมันแค่ปูทางเฉยปูทางในการหยุดนี้ได้แต่ว่ามันยังไม่เป็นอย่างเงี้ยมันต้องช่วงเกมสุดท้ายมันก็นั่นแหละเดี๋ยวช่วงลดไลฟ์ก็คงไปเล่นอันนั้นอันนี้ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวอันนี้จะพาเนาะก็ถ้าเล่นได้ผ่าก็แค่นั้นถ้าในไม่ผ่าก็ชั่นหัวครับผมคือหวั่นไหมก็ไม่ได้หวั่นสูงมากขนาดนั้นก่อนตั้งไฟนั้นทิ้งตัวนี้ก่อนตั้งไฟลมสายฟ้าแป๊บนะผมขอจัดทีมก่อนอันนี้กันวิธีไหนมันก็ได้หมดผมว่าเดี๋ยวทีมมีงงแล้วSound linger. Come, please stay tuned. Firefly type ก็รู้ว่า activate. นี่ก็รู้แต่ตัวมันก็น่าสนใจมาก Want to betray me? Eternal. Oh. Every petal, all will be swept away by the wind. This is getting memories. So beautiful. Etched in your bones. Take your perspective, Revive. My until everything burns to ashes! Fight to live! Can't wait anymore. ไม่ได้ว่ะมันต้นนี้ตีทำลายดีว่ะทำลายร้านด้วยนะประเด็นหากิวเหรอก็ต้องหาเซียนผู้นี้วะมันไม่ได้มันมาครับเกินตอนนี้โอ้ยเนี่ยโอ้โหนี่แย่นี่ว่ะ
can't see me. You can't see me. Hey, Knucklehead, look over here. 汗をくれてやる มีให้หมออ่ะมันก็ดีอ่ะ Dangerous harmony and unison. I'm here. Protect me. 治療感謝します前 Fiends or devils. I'll crush them all. トライクエアこの明かりを複数ファイバー Stars echo. 起きよ N マンエリス強眼天の鎖よ I'm gonna hold up. Get them. 必ずや聖剣解放6問始終マスター前この明かりを複数ファイバ喝采せよ王の機関 ทำไมมันชอบสีวะ They can't see me. They can't see me. The show Hey, begins. Knucklehead, look over here. 騎士の魂よ Come, Sentinels! Defend Astropolis! Danger fascinate all together. I'm here. Stay put. Get them. トライクエ Fiends or devils. I'll crush them all. ア前 Tonight, stars echo. I'm gonna hold everyone back again. Get them. 遊んでやろう必ずや勝利トライクエ喝采せよ王の機関だこの明かりを複数ファイバー Fiends or devils. I'll crush them all. 天の鎖よ遅いこの明かりを複数ファイバ起きよ N マンエリスー治療感謝します Break the way forward! 聖剣解放 Nice harmony and unison. Get them. Tonight, stars echo. 前天の鎖よ Get them. Fiends or devils. I'll crush them all. トライクエアこの明かりを複数ファイバー6問起きよ N マンエリス เกี่ยวกับไอ้ป่าเราเนี่ยรู้ไหมเนี่ย Go, ถ้า Sentinels! อย่างเงี้ย Defend Astropolis! I'm gonna hold everyone back again. Scream. 治療感謝し聖剣解放必ずや勝利前この明かりを複数ファイバ天の鎖よ You shall be judged. 先に โอ้ไม่ได้ว่ะต้องเอาด้านเห็นใส่นี่หรอวะพยายามอยู่เนี่ยตรงนี้พยายามปรับทีมานี่เอาด้านเห็นมาใส่เนี่ยนะ No need to เปลี่ยน hesitate. ด้านเห็นเอง Your judgment brought you this ー far. 燃えたて騎士の魂
Earth shatters, heaven trembles. Resonate all together. Dragon soaring above the lands. This is permanent. Right there. Tonight, stars echo. Shiji, mae. Asun. My strength. この明かりを消せ。ファイバー。起きよ。エヌマエリス。天の鎖よ。経験解放。よくも。Dragon soaring above the lands. This is permanent. トライクレア。この明かりを消せ。ファイバー。I hope for harmony and unison. Tonight, stars echo. Taken, I fall. My purpose. Resonate all together. 起きよ。エヌマエリス。遅い。指示トライクレア。この明かりで崩す。ファイバー。天の鎖よ。Harmony and unison. Dragon soaring above the lands. This is permanent. 必ずや出経験解放。指示前。Tonight, stars echo. 天の鎖よ。My strength. 必ずやトライクレア。よくも。起きよ。エヌマエリス。前。この明かりで崩す。ファイバー。これが。ช้าไปอ่ะมัน目障りな雑種だ。ต้นตัว俺の視界しておけ。คือมันเน้นพวกตีเยอะๆอ่ะคือมันเน้นจริงนะไม่เนี่ยมันเน้นจริงเลยอ่ะรีเซ็ตทูดาเมจก็ได้อะ We need a strategy. A will of metal. I'll stand in earth shatters, heaven trembles. This is I choose you. Dragon soaring above the lands. This is permanent. Right there. 指示前。この明かりで崩す。ファイバー。
起きよ Enema Ace 天の鎖よ This is being in sync. I'm still here. Trust me. We can do anything. 必ず経験解放。まだです。Sagacious discernment. Destabilized. Right the way forward! Come on. Dragons soaring above the lands. This is permanent! But I can't. I'm on. Right, you it. この明かり。ハイバー。起きよ Enema Ace 指示経験解放。天の鎖よ You can do it. 前。Trust me. We can do anything. As we've written. 必ずストライクエア。遅い。前。この明かりは星の。ハイバー。天の鎖よ Dragons soaring above the lands. This is permanent! วันนี้ follow up มากกว่าต้องนิ้งตีหมูให้ตายอ่ะเดี๋ยวนะดอทยังไม่เคยรอฮะรอขอดอทกันนะขอรอดอทหน่อยในมือมัน8 ท่า No need to ท่า hesitate. ขนาดนี้เดี๋ยวขอหน่อย Your judgment brought you this. Any fish take. Does that hurt? Dragon rise! Defend us, Metropolis! Our earth shatters, heaven trembles. Dragons soaring above the lands. This is permanent! Stand still. Relax. Say bye to breathing. Stand still. Time to say bye. Boom. Retreat and repair. ก็ในเมื่อมัน8 ท่ามี10 ท่าขนาดนี้กูทำมันไม่ได้แล้วเกมไม่ก็เป็นได้ Memories ด้วย of beneath the waters lies an endless abyss. My purpose is mountains more. Dragon rise! Don't. In the abyss's revels, your cries rise. Comrades, pull! Right the way forward! Ill tidings manifest. Dragons soaring above the lands. This is permanent!
May as well kill them all. Good times. Time to say bye. Boom. Be intoxicated. Stand still. Relax. My strength. Destabilized. Ill fate descends. Our tradition will find you. Memories beneath the waters lies an endless abyss. In the abyss's revels, your cries rise. Offer you a record. Think with me. Come, Sentinels! Defend Astropolis! Didn't hurt. My dragon soaring above the lands. This is permanent. Say bye to breathing. Good times. Time to say bye. Boom. What do you want to know? Stand still. Relax. Don't. ช้าไปอ่ะมันโดนนั่นเยอะเกิน คือช่วงนี้มันต้องเอาโคตรดีแบบต่อเนื่องจริงจังอ่ะหาเลยปริญญาคนเนี้ยมีพวกนี้สิลำบากอันนี้รอสอบรอสอบดูว่าถ้าทีพอน่าจะได้อยู่แต่ว่าเราดูก่อนไม่ได้แพ้ก็ต่อมาเลยอ่ะ They can't see me. They can't see me. All revealed. Look over here. Let's have some fun. มาโดนแพ้ทางเกิน Favor us. Light the way forward! Intentional. Let me teach you some moves. Get them! People always observe the heavens with my divinations. Fiends or devils. I'll crush them all. Catch the plus. An explosive start. Wiped him out. This next round, real gaming. Bonus round. That omen. Don't thank me. Feast your eyes, Resisting retreat and retreat. Sagacious discernment. Catch the plus. An explosive start. This is Honkai. I like the green color. Bonus round. Sentinels! Defend Astropolis! Baneful clouds scatter. People always observe the heavens with my divinations. That omen. Don't thank me. Feast your eyes, Bonus round.
Wiped him out. That hurts. Divination stars favor us. This next round, real gaming. Bonus round. Get them! Everywhere. End of the world. That don't thank me. This is Honkai. People always observe the heavens with my divinations. Best of luck. An explosive start. Feast your eyes, Baneful clouds scatter. Bonus round. I like this dream. Fiends or devils, I'll crush them all. Blessing in disguise. That don't thank me. This is Honkai. Bonus round. Stars favor us. People always observe the heavens with my divinations. Best of luck. An explosive start. Wiped him out. Everywhere. End of the world. That don't thank me. All for the thrill. I like this. Next round, real gaming. Bonus round. Defend us, Metropolis! Baneful clouds scatter. The eternal freeze will bury you. Bonus round. ไม่ไหวว่ะก็พยายามในข้อสอบก็ได้ฮะไม่ยาก I wonder what that is. Firefly Type 4, activate! Can't wait anymore. Existence is unity. Oh? Attack! Until everything burns to ashes! Every petal. All will be swept away by the wind. Fight to land! Set the seas ablaze! And memories. It all dies. So beautiful! Immolating my death! Dreams do come true. The mood is Let the show begin. This is no fight to land!
want to betray me? Set the seas ablaze! Grace eternal. The candle. Let's improvise. Fight to live! Can't wait anymore. Set the seas ablaze! And last words. Etched in your bones. You want to betray me? Memories. It all dies. So beautiful. Fight to live! Set the seas ablaze! Special guest! Attack detected! Fight to live! Set the seas ablaze! Recalibrated! Existence is unity. The mood is Let the show begin! Every petal, all will be swept away by the wind. Fight to live! Can't wait anymore. Set the seas ablaze! This is more than fight to live! Set the seas ablaze! Some value as eternal. Take it. Let's improvise. Fight to live! Now, you got left. Set the seas ablaze! The candle flickers and Etched in your bones! Like until everything burns to ashes! Fight to live! You want to betray me? Set the seas ablaze! มันก็จะผ่านตรงนี้นะ มันก็จะผ่านได้แหละก็ไม่แปลกใจFinally! Turn over this eternal like emerge from your คนได้แค่2 ห้องเหรอมั้งมันเล่นยากอะสอนเลยไม่งั้น next time comes. I'll be there, umbrella in Destroy hand. the skies! Rise and shine. Don't worry, night falls. Good night. Memories waiting to be woken up by a shooting star. Remember me with love. Need time. Watch over the Evernight. Don't blink. May life and death sprout new buds. Cleanse hatred with love. This is eternity. May death protect us. Not thinking of running, are you? Have some fun. Mavis, dispel the gloom. Destroy the skies. Next time it rains, I'll be there, umbrella in hand. Don't blink. Rewrite destruction with me. Till we meet again. Root here. Embrace a new life. Don't worry, night falls. Good night. That hurts a bit. Guy with the ring, have some sunshine. Rise and shine. That won't work, you know. Take the answer. Again. Till we meet again. Don't blink. Cleanse hatred with love.
I shall remember this one. Life is not so darkness with me. Have some fun. Rise and shine. This is eternity! Don't blink. Rewrite destruction with me! Cleanse hatred with love! May death protect us! Have some sunshine! May this dispel the gloom! Destroy the skies! Thanks! All energized! As you wish. Take the answer! Don't blink! Rewrite destruction with me! I shall remember this one. This is eternity! Don't worry, night falls. Good night. Again, again, and again. Guys, have some sunshine! Embrace a new life. Don't blink. Cleanse hatred with love. Return to dust. May this dispel the gloom. Destroy the skies. Thanks. All energized. Have some fun. Rise and shine. Take the answer. Each things. All energized. May death protect us! Don't blink. Rewrite destruction with me. Cleanse hatred with love. Please chariot root here. Have some sunshine. May this dispel the gloom. Destroy the skies. I shall remember this one. Treat our guests nicely. Meet again. Don't blink. Rewrite destruction with me. This is eternity. I shall remember this one. Don't worry, night falls. Good night. Rise and shine. Not thinking again, again, and again. Embrace a new life. Prepare to await. Take the answer. Don't blink. Cleanse hatred with love. Darkness with me. Have some sunshine. Thanks. All energized. Your time to shine. Rise and shine. May death protect us! Still ตอนแรกเนี่ยดิไรโน่ไม่คูไม่จริงๆนะในกระดับพอๆกันเลยต้องไม่พูดตีบ่อยๆนะสิแค่นี้ก่อนแค่นี้มั้งก็สับคันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เจอกันอีกทีมาพฤหัสนะแต่ไม่รู้ว่าไม่ได้เชี่ยวชาญแน่ๆกันหนึ่งก็สรุปในเรื่องก็ช่วยดาวไม่ได้แต่แค่ทำให้อยู่การกลายพันธุ์ก่อนจะเกิดการกึ่งกินทีนี้แล้วเปิดเผยตัวเองว่าตัวเองคือ
เกมจันทาในแพทใน2 แพทสุดท้ายก็นั่นแหละครับส่วนเรื่องพิเศษนี้ก็คนต้องรอนะผมใช่โอเคก็สำหรับไลฟ์วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in.